Үтүө күнүнэн күндү Саха сирин спордун таптааччылара, чуолаан мас тардыһыы тула дьэ сүгүрүйээччилэрэ сыллата ыытыллар Саха Республикатын мас тардыһыыга федерациятын кубога буола турар дьэ ыһылаах-хаһылаах, кэтэһиилээх, бэртээхэй, тыҥааһыннаах күрэхтэһии дьэ хаама уутугар хаарыгар киирэн эрэбит доҕоттор. Биһиги иннибитигэр тахсан олороллор Чурапчы, Кыһыл Мунуктан уонна Уус Алдан хамаандалара күөн көрсүүлэрэ. Билиҥҥи туругунан Чурапчы баһыйа тутан иһэр 11-7 ахсаанынан бу эр дьоннорго бастакы хас киирсии буола турар уонна дьэ доҕоттор уонна Гаврил Никитин дьэ Уус Алдаҥҥа ахсыс кыайыылаах очкону аҕалла. Уопсай ахсаан 11 аҕыска буолла. Чурапчы инники иһэр. Алта хамаанда бу оту быйылгы федерация кубога кырдык быһааран биэриэххэ баҕар оттон ким эрэ ситэ билбэтэ буолуо саҥа форматынан ытыллар быйылгаттан бастакы лига уонна высшая лига диэн буолар высшая лигаҕа алта бастыҥ хамаанда бар онтон бастакы лигаҕа эмиэ алта хамаанда бааллар бастакы лигалар бэһэ түмүктээбиттэрэ федерация кубогын онно дьэ Амма хамаандата Анатолий Башев салалталаах бастакы лига кубогын хаһайынан буолбуттара. Иккис миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү, үһүс миэстэҕэ Нам. Онно дьэ бүгүн дьэ кытаанах хапсыһыылар высшай лигаҕа бастыҥ лига диэн буолар буолла дии. Онно дьэ биһини битэр тахсан олорор күөх мунуттан бары бэккэ билэр киһи буолбут Сергей Хеменев Мэһэй Боотур диэн бэйэ таптаан ааттыбыт. Уонна кини утары кини утары Эрик Пермяков Чурапчы Кыһыл Мундук. Билиҥҥи туругунан дьэ 81-гэ Уус Алданнар хотторон иһэллэр. Гынан баран дьэ билин хайдах эрэ опа Эрик Пермяков атаакалыыр уонна дьэ доҕоттор бастакы маһа солбуо тардан ылла. Оттон бу Чурапчы уонна Уус Алдан хамаандалара биирдии хотторуулаахтар. Ол курдук Хаҥалас уонна Чурапчы бастакы эргииргэ киирсиилэригэр Хаҥаластар 17-10 ахсаанынан кыайаннар кыайбыттара. Онтон онтон Уус Алдан доҕоттор. Уус Алдан бастакы эргииргэ соһуччу диэххэ дуу Таатта хамаандатыгар сабырыйтарбыта. Таатталар Уус Таатталар Уус Алданы 15-12 кыайбыттара уонна Ньурбаны иккис эргииргэ 10 эмиэ элбэх ахсаанна кыайдылар 18 тоҕуска кыайдылар Таатталар Ньурбалары. Федерация Кубогыттан сыллата ыытыллар ахсынньы ортотугар буолааччы чуолаан. Онуттан дьэ манна биир хамаандаҕа сүрбэ эттэ мадьына баар буолта Эрик Пермяков атаакалыыр уонна дьэ ахсаан икки нолга орда уонна чурапчыларга 12 кыайыылаах очкону аҕалла дьэ Эрик Пермякову көрөбүт бу оттон эр дьоннорго 65 килилээх Мадьынылар аны туран сэттэ оҕоннор тахсаллар. Өссө даҕаны хас да киси бар 1, 2, 3, 4, 5, 6, сэттэ. Сэттэ хапсыыны көрөбүт эр дьоннорго. Хамаандаҕа уопсайынан сүрбэ сэттэ кыттааччы бар буолар. Оҕолорго, ол ата юниордар диэҥҥэ эмиэ сэттэлэр, онтон кэрэ аҥардар кэлэллэр, онно алта ыйааһын бар, онтон эр дьон бэтэрээннэрэ бааллар, онно биэс ыйааһын уонна сэттэ ыйааһын дьэ доҕоттор эр дьоннор. Элбэх кыайыылаах ол хотор. Бу кэмҥэ хибилигин оттон эмиэ бары билэрбит курдук Үөһээ Бүлүүгэ аны хапсаҕайга Саха Республикатын Федерациятын эмиэ кубога ыытылла турар. Онтон билиҥҥи туругунан иһитиннэрбиттэринэн финалга олохтоохтор Үөһээ Бүлүүлэр уонна Мэҥэ Хаҥаластар тахсан олороллор үһү. Бүлүү хамаандата уонна Чурапчы хамаандата боруонса медали былдьаһыахтара доҕоттор. Дөрө биһини битэр Айтал Слепцов Чурапчы уонна Максим Лыткин. Вячеслав Попов Айсен Михайлов бэлэмнэнэҕин. Дьэ көрдүбүт. Бастакы маһы, бастакы маһы Максим Лыткин ылла. Дьэ доҕоттор, бу кэннэ бэттээхэй киси болоҕа Вячеслав Попов уонна Айсен Мигалкин. 70 килоҕа дьэ, 75 килоҕа биир киин хапсыһыы болоҕа эмиэ быһаарыллар. Ото билиҥҥи туругунан ахсааммыт хаһый доҕоттор диэн этэр буоллаххына 12 аҕыска. 12 аҕыска чурапчылар баһыйан иһэллэр. Айтал Лыткин уонна Айтал Слепцов уонна Максим Лыткин. Дьэ, доҕоттор, манна челлендж кэлэн түстэ. Сөбүлэспэттэр. Айсен Молоков Чурапчы хамаандатын эпитэх тренера сөбүлэспэт. Челлендж бырахта, онно көрүөххэ диэн буолла. Баарсаларын көрүөхпүт. Сүрбэ эттэ. Мадьыны биир хамаандаҕа ол ататтан Чурапчы хамаандатыгар икки эрэ кыайыы наада. Биир кытарбыттара туоруур. Манна тоҕо диэн Федерация Кубогын быраабылатынан икки хотуруулаах хамаанда күрэхтэһииттэн туоруур. Онно Уус Алдан уонна Чурапчы биирдэ хотуруулаахтар Уус Алданнар соһуччу Тааттаҕа хотторбуттара. Онтон Чурапчылар бастакы эргииргэ Хаҥаластарга баһыйтарбыттара. Маннык протест түһэр буллаҕына представитель тиийэн представитель тиийэн илиинэн заявление суруйар, онно быһаары быһаары биэрэр. Сен Молоков хаҥаста эбит, хаҥас илиитинэн суруйар. Туохха хоруллубута биллибэт аны туран. Бэһээҥҥи күнү кэпсиир буоллах оттон эмиэ бастакы лигаҕа бэртээхэй хапсыһыылар буолбуттара. Онно оттон Амма хамаандата финалга Үөһээ Бүлүүлэри кытта бэрт тыҥааһыннаах киирсиигэ 19 ахсаанынан кыайбыттара. Онно дьон хаамай кыайыылаах баал оттон мен көрдөхпүнэ ким Борис Сдвижков бииргэ төрөөбүт быраата Гарри Сдвижков кыайыыны аҕалбыта. Дьэ бу арбитрдар көрөллөр балаһыанньаны хайдах буолбутун телефонунан да эмиэ көрүөххэ сөп билиҥҥи аныгы үйэҕэ. Петр Марков помост салайааччыта. Дьэ доҕоттор спорный, спорный диэн буолбут. Спорный протест удовлетворен. Онон дьоттон салгыы эмиэ киирсэбит. Аны туран өссө ити Улус Алдан мадьынытыгар Максим Лыткиҥҥа сэрэтии. Биир бииргэ күөх сэрэтилээх. Уус Алдан хамаандатыттан бары билэрбит курдук кубок элбэх төгүллээх кыайыылаахтар буолаллар. Былырыын кубок хаһайынан Мэҥэ Хаҥаластар ылбыттара. Дьэ бардылар, опа! Доҕоттор, уонна Максим Лыткин хамаандатыгар Онус кыйыны алла дьэ Уус Алданга уонна дьэ ахсааммыт Уус Алдан олох ситэн кэллилэр, ситэн кэллилэр, тилэх баттаһаллар, уоннатан ахсаан 10-12-ге буолла. Чурапчы инники иһэр. Уонна билин дьэ элбэх элбэҕи быһаарар хапсыы буолар доҕоттор. Икки ыйааһын лидердара таҕыстылар. 70 килеттен 75 килилээх уолаттар Чурапчыттан Вячеслав Попов уонна Уус Алдантан республика быйылгы чемпиона Айсен Мигалкин. Вячеслав Попов бэйэтэ Чаппараттан төрүттээх. Оннуттан Вячеслав Попов быйыл бу соторутааҕыта Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Дмитрий Никаноров турнирын кыайыылааҕа буолар. Ол кыайарыгар онно дьэһиттэн киирэҕэ үс аан дойду чемпионнара бааллар этэ. Онно олору барылары кэннилэригэр хааллартаан Вячеслав Попов бастаабыта. Тургум олох үчүгэй диир бэйэтэ Мохсоҕол спортивнай клубка эрчиллэр. Онтон утарсааччыта Айсен Мигалкин быйыл күһүн Астанаҕа ыытыллыбыт Всемирные игры кочевников 70 кило чемпиона Россия иккис төгүл иккис миэстэлээҕэ уонна республика быйылгы чемпиона доҕоттор Айсен Мигалкин. Айсен Мигалкин республика лидера буллаҕа дии. Дьэ, мас тэннэннэ бардыла. Опа! Семигалка тааттан ламаан тулуппата. Ахсаан 0-1-ге доҕоттор. Өссө даҕаны хас да киси бар. Бу кэннэ 1, 2, 3, өссө 5 ыйааһын бар Уус Алданнарга. Аны туран Дмитрий Поповтара бар. Дмитрий Поповтара, Василий Данилов, Михаил Гоголев, оо, ити кувалдалар олох бу өссө Егор Атласовтара бар аан дойду чемпиона. Онон дьэ Уус Алдан олох тирэн ситэн кэллэ. Уонна тахаддара билиҥҥи балыанньанан ордук сылдьарда диэххэ сөп. Уус Алдан эр дьонноро олох эрэллээхтэр эбит. Онтон Чурапчылары кыратык иһитиннэриэхэйин Вячеслав Попов 85 килэ сылдьар бу кэннэ Иван Гуляев 80 килэ 90 килэҕэ Дмитрий Попов 105-ке Айсен Молуков Дмитрий Попову кытта утарсар эбит 125 килэҕэ Айсен Старостин ыарахан ыйааннаахтарга Вячеслав Федоров Онтон Уус Алдандары биһи эпиппит. Бу Айсен Мигалкин кэннэ Никита Новгородов тахсыаҕа оҕоҥҥа тоҕуоҥҥа Егор Атласов аан дойду Россия чемпиона 105-ке Дмитрий Попов аан дойду төрт төгүллээх чемпиона 125 килэҕэ Василий Данилов ыарахан ыйааһыҥҥа Михаил Гоголев оо Онон дьэ оттон бу 11 үс ахсаанынан Чурапчы баһыйан испитэ. Дьигинэн ол гынан баран билин дьэ ситтериэр туруктаах сылдьар. Вячеслав Поповтан элбэх тутулуктаах. Чурапчыга икки эрэ кыйыы наада. Сэттэ киһиттэн икки эрэ кыйыы наада. Чэ, биэс киһиттэн диэххэ. Алта киһиттэн икки эрэ кыйыы наада, доҕоттор. Ол кыаллар да кыаллыбат ту билин көрүөххүт. Айсен Мигалкин эмиэ таһыттан талбыт. Көрүн эрэ маһы. Дere мас ортото турар курдук буолла. Оу! Дьэ доҕоттор. Ахсан 12 11-ге буолла. Уус Алдан олох тилэх баттаһан тирээн кэллэ уонна дьэбилин Дмитрий Поповтаахтар, Егор Атласовтаахтар өссө төгүл. Дьэ, бэттээхэ иккиси аны аҕа киирэҕэ биһитин күтэр Чурапчыттан дьэ Иван Гуляев уонна кини утары Никита Новгородов. Никитаны оттон саха многоборьетын сөбүлээн көрөөччүлэр эмиэ бэркэ билэллэр. Геракл Новгородов диэчилэр. Бу ыйааһыҥҥа аҕыс киилэҕэ Уус Алдантан Семен Ануфриев киириэхтээх этэ. Ол гынан баран эчэйии ылан Никита кинини солбуйа сылдьар. Иван Гуляев, Никита Новгородов манна дьэ Иван Гуляев элбэх тутулуктаах доҕоттор. Ахсан 12-11-ге Чурапчы баһыйа тутан иһэр. 12-10-га бырастыгынан. Биир кытабыт хамаанда күрэхтэһииттэн туоруур. Тоҕо диэн Уус Алдан уонна Чурапчы биирдии хотурулаахтар бардылар. Хана Иван Гуляев атаакалыыр уонна дьэ бастакы маһы бэйэтин диэки ылла. Иван Гуляев 1-0-га. Никита Новгородов уонна Иван Гуляев. Олох утары тардыыга ылла. Тягатынан диэхэйин. Дмитрий Попов, Егор Атласов. Бу кэннэ Дмитрий Попов Чурапчы уонна Егор Атласов Уус Алдан тахсыттара. Модун спорт киинэ олох оргуйан олорор. Көрөөччү тобус толору эргиччи. Уус Алданнар Уус Алдан уонна Чурапчы былаахтара тилэмнииллэр. Дэрэ олох бэккэ бардылар. Иван Гулев атакалыыр даҕаны Никита эмиэ аллара. Муннук диэки дьиэн баҕарар Иван стойкалыыр уонна опа олох тоҕо да мисте доҕоттор. Оу манна Никита таҕаны эчэтте балаатта хайдах туу ол гынан барана Чурапчы 13 кыйылаах очкотун ылла уонна Чурапчыга биир эрэ кыйыы наада. Онтон Уус Алдан уже сүтэрэрэ оһох төрт хапсыһыны хаалбыт хапсыһыны бартын ыллаҕына эрэ кыайар кыахтаах доҕоттор. 13-10 муҥа буолла. Биир саамай наадалаах кыйыыны ситистилэр. Дьэрэ, аны Уус Алданнар биир саамай олох 100% эрэнэр уоллара тахсан эрэр. Аан дойду бұролу сылдьар быйылгы кыйылааҕа тоҕуһун киилэҕэ Егор Атласов. Онтон доҕоттор Чурапчыттан Кыһыл Мунтан Дмитрий Попов таҕыста. Бу хапсыһыыттан онтон дьэ түт хапсыһыы хаалла доҕоттор. 90 киилэ 105, 125 уонна ыарахан ыйааһыҥҥа Уус Алдан барытын ыллаҕына эрэ Чурапчыны ааһар кыахтаах. Антон Чурапчыга түөрт киһиттэн биир эрэ кыайыы наада доҕоттор. Егор Атласов быйыл Опа, олох бэйэтин киининэн утары стойкаҕа тахсан кэллэ. Егор Атласов быйыл республика чемпионатыгар Покровскайга ыытыллыбыкка үһүс миэстэ буолбута яһаныгар Ол үһүс миэстэ буолан кини сүүмэрдэммит республика сүүмэрдэммит хамаандата киирбитэ. Сбору этэҥҥэ ааһан перекидкалары кыайталаан кини Россия чемпионатыгар барбыта. Уонна Россия чемпионатыгар доҕоттор Саха эрин үһүс нөмерэ тиийэн соһуччу бастаан хаалбыта. Соһуччу диэн буолуо оттон эрэллээхтик бастаабыта. Финалга Егор Дегтярев диэни дьэ биир Чувашия күүстээх мадьынытын баһыйа туппута. Уонна аан дойдуга барарга путевка ылбыта Егор Атласов. Хайыны быһа эрчиллэн, күһүнү быһа эрчиллэн баран дьэ, 2 неделя, ровно 2 неделя на түөр кини Бишкек куоракка ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар ыйааһыныгар эмиэ бастаабыта. Финалга дьэ Чыныбек Улуу Русланбек диэн эмиэ биир күүстээх мадьыныны кытта Абатайдаах киисигэ 2-1 ахсаанан баайа тутан дьэ Егор Атласов аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Дьэ, бардылар. Оппо! Утары стойкаҕа Егор Атласов дьэ. Уонна дьэ биир дойдулаахтарын, ыалдьааччыларын дьэ өссө ыһытан-хаһытан биэрин диир. 11-13-кэ буолла. Чурапчы 13 очколаах, онтон дьэ Уус Алдан 11 очколаах, оннуттан дьэ Дмитрий Попов уонна Айсен Молуков киирсибэтилэр. Маны режиссер көрдөрбөккө хаалла. Дмитрий Попов уонна Айсен Молуков киирсибэтилэр. Тахсаннар оттон манна ким кыайара биллэр этэ диэххэ сөп. Дмитрий Попов уонна Айсен Молуковка илиитин көтөҕөн бистилэр. Уонна дьахсаамыт 13 11-ге буолуп түстэ. 11 13 12 буолуктаата манна. 13 12 бутта. 13-тү буолла доҕоттор. Сөп, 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 сөп. Дьэ, Василий Данилов күөх муннуктан Уус Алдан бухатыыра уонна Айсен Старостин Чурапчы бухатыыра. Айсен Старостинтан элбэх туруулуктаах дьабанна. Чурапчыга дьэ биир кыйнаада Уус Алдан сүтэр кыаттарар бырааба суох. Доҕоттор. Ыы олох. Анырык. Василий Данилов хатанан мисте уонна дьэ опа! Чурапчы таакалыыр даҕаны Ушлискайга ларыгына уонна дьэ биир нолга. Онтон манна протест барагаллара углу. Тоҕуһун кыраады эргийдэ диэннэр дьэ Уус протест барагаллара ааҕыллар этэ. Син астаарысын ол гынан дьэ бастакы маһы ылбыт курдук буолла уонна протеһы ылымматылар доо доҕоттор. 1-0-га. 1-0-га. Айсен Старостин Чурапчыга бастакы очкону алла доҕоттор. Удье, спорная көтөрөр. 0-0-га. Спорная диэбиттэр. Онно дьэ. Олоттор ото теннер эбит. Онно бай! Сен сарызда атакалыр. Муннукка киирер. Онно о! 0-1-ге. Василий Данилов аны дьэ чурапчылар тута харазы процесс бырахтылар. Тоҕотун тугун билин быһаарсыппыт доҕоттор олох. Көрдөөх түгэнтэн бу икки күүстээх команда киирсэлэригэр биллэн турар тахсар. Василий Данилов уонна Айсен Старостин. Айсен Молоков протеһын суруйан эрэр. Хачытын биэрбит. Мана тоһу дьыаларга өссө бу руководители помоста туох баар. Саархай уонна кыһыл кыһыл карточкалаахтар, карточкалаахтар онутун аһары этиһэр, аһары мөттүһэр дьон представителлэргэ ону туттары туттара сөп. Протест маанньыгар балаһыанньаҕа уурулла турар буолла. Уйала баарыахтара, Тоҕо Оксана. Маны протест суруйар эмиэ ханаада. Сөптөөхтүк быһааран. Балыһанньаны бартын үйрeten. Билен, бырабыланы. Айсен Молоков дьаһуруйда. 12, 13-ке болан тураллар. Барсы. Барсаллар. 1. Кыйынада Чурапчыга. Спорный. Спорный дем болды. Аны сен атастыры фамия. Утары Челин барағар. Протест. Атын демин саных бараттан судьялар. Көрөн, көрөн, көрөн бараннар. Спорный детлер, оны утары Челин барағар мехаттары сатабалы оқудук. Өссө кистен көрөлөр дуден. Вопрос юскан келер. Чурапчы 13 кайыла, Хусалдан 12 кайыла. Аленде протест, инде протест болады. Баарар. Сен атастыры баттан бу. Бәтеме блин действующий спортсмен болар. Манчары универде келіп бөне. Эхилеме кыттар бағалақпын денетер. Моксоғол ген спортивный клуб клубта. Онны бәтеме тренер болар. Бәһә 5 итләште. Россия онна хақайрын спорту мастерларын норматы толор бұттыра. Руководитель 0-0. Спортный балайня Чурапчылар кайдылар Ахсан 0-0-га. Ахсан билинги турунан 0-0-га олаттар иккилите икките кисибиттер уже бастыгыны мен көтөконтан сен старостин ылбыта иккиhe Василий Данилов ылбыта ол гына баран Ахсамыт сен бир 0-0-га халан халла. Жана үс кисибит ол гаман Ахсамыт өстө төгүле санатабыт 0-0-га. Леонид Зырянов тагыста сутту. Жара тебистенге түстүлөр. Бастыгы Тебистенлер, опа, мерге Кудумпа, Айсен Старостин 1-0-га. Хай, эме протест үстеді, қайда болды бұл? Эме протест үсті, Усалданнар өттілер еттен. Хатлағаны көрі өтті, доғыттыр, хатлағаны көрі қайын. Фальстар тоқ, тоқ тоқ, маны шөбатығы түстілер. Көрөбүт, олар олар, кәтәһеллер. Тоғын бара хаджыбыт олгама көннө, көнөн баран оттан кыйда. Тоғын градус эргийде ден. Этелдер бұғыла, солдандар протесттарын. Билин тұттын. Әме спорна дедектеріне жадағыттар. Дедектеріне әме 0-0 болан қалырды, қайдақту, или екі сәретіне кемехіне берелері болу. Мен сен санық бар. Василий Даниловке берелері болу да. Тағыттан ламбаран әркетәчі кейеға қайдақту. Сен сәретіне берелерді, бір ретілі қата Василий Данилов. Тыманды болатчы. Саңа көрөр боллақ бұдай. Көрдәк түген. Оба, бұл команданың кесіге тақсар. Кім да қотыры мағабат. Хайа баҕарар быраабыла сүрдүк үөрэтэн бараннар, балаһыанньаны үөрэтэн бараннар, оттон оттон мастан тардыһыы диэн буолар буолла дии. Хамаанда туһугар өрөөбүт нол нолга буолла эмиэ. Дьоммут үстэ киристилэр, ол гына ахсаан сайын биир нол нолга турар. Дикти оҕус дьэ балаһыанньа буолла. Онтон онон ким уһун тыыннаах, ким дьэ тулуурдаах, ким кытаанах характардаах ол дьэ билин кыайара буолуо. Нол нолга. Дьоммут дьэ төрдүстэн киирсэн эрэллэр. Төрдүс киирсиилэрэ. Или тарбах да илистер кэмэ кэллэ буолуо. Эми мас ортото турар үчүгэй баатык. Дэрэ бардылар Айсен Опа! О, мача, манна баҕас ыраастык кыйда. Василий Данилов эмиэ челлендж кэлэн түстэ. Хайда хайда хайда. Эмиэ челлендж кэлэн түстэ. Ата иһин мас тардыһыытын көрдүм ини, көрбөтүм ини гынан баран бу маннык түгэни дьэ бастакыбын көрөбүн диэххэ сөп. Бэһис челлендж буолла. Биир хапсыһыыга билиэн это маны көрдөхтөрүнэ ахсаабыт нолнуга төттөрү эмиэ кэлин сөп. Ыраастык ылла. Буотах дуо. Василий. Манна маннык ити атаҕа линия линия таһыгар турар диэн этэллэр уонна арыы эрдэлээтэ дуо диэннэр да. Помоска ити тэбилик мас баар бытта. Онно икки линия бар. Ол линияҕа стартка ол линияттан атаҕын тахсыахтаах. Ону Василий Данилов оттон ари ону кэспит паһалаах диэннэр билиэн удьалар баһарахтара көрүөхпүт. Ити манна хатылаһаҥҥа ол түгэн баара дуу, суоҕа дуу көрөр киһи бэт буолуо этэ. Ити атахтарын балаһыанньатын көрөбүт дуо? Мантан Старт, старт кэннэ. Атаан тура эбит. Сөп. Процесс отклонен ахсаан 0-1-ге. Василий Данилов кыайан иһэр. Арбитр үлэлиибит иһирэбит. Кыһыл Чурапчы Андыгыта Айсен Старостин, Күөх Василий Данилов, Оксан Бердулга Василий Данилов Чурапчы, Чурапчы диэн хаһыы уонна Уус Алдан, Уус Алдан диэн олох өрөн иргиэн олорор Модун спорт комплексыгар. Яра маспытын тэннээтибит барар эмиэ атаан линиятын кэһэ олорор. Дьэ бардылар, опа, Василий Даева атаакалыыр, уонна дьэ мускуйан бистэ, уонна икки нолга доҕоттор. Василий Данилов уонна дьэ ахсааммыт 13, 13-кэ буолла. Уонна дьэ доҕоттор барытын бухатыырдар баһарар буоллулар. Бухатыырдар манна эмиэ кытаанах киисини көрүлбүт буолуо Чурапчыттан дьэ Вячеслав Федоров уонна Уус Алдантан Михаил Гоголев тахсан киисиэхтэрэ. Вячеслав Федоров Чурапчы уонна Михаил Гоголев. Олох дьэ. Дровой ото таҕыстылар. Биир кыайтарбыт хамаанда бу хапсыһыы түмүгүнэн дьэ күрэхтэһииттэн туоруур. Оннук тыҥаһаннаах киирсии. Вячеслав Федоров уонна Михаил Гоголев. Михаил Гоголев оттон дьэ аата уола өттүнэн титул өттүнэн ылан буохха арый баһыйар буолуохтаах. Аата суола дьэ күрэхтэспитэ да элбэҕэ эбэт. Вячеслав маһы иһиттэн аталла. Михаил Гоголев дьарыга хайдаҕа эбитэ буолла, көрбөтөх тараатта. Дьэ, кытаанах киирсии. Мас ортото турар. Вячеслав Федоров олох биэриэн баҕарбат. Дьэ, арыы кэллэ бу курдук. Дьэ, натяк бар бардылар. Опа, Вячеслав Федоров! Биир нолга Чурапчы туһугар. Оо, Дьэ да. Чурапчы өскөтүн кыайар түгэнигэр аныгыскы эргииргэ Мэҥэ Хаҥалаһыты киирсиэҕэ. Оннотон Хаҥалас Таатта кытаанах хапсыһыылара күүтүллэр. Онтон өскөтүн Уус Алдан кыайар түгэнигэр Уус Алдан Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас Таатта киирсиэхтээхтэр. Онон дьэ бу киирсииттэн эмиэ дьэ элбэх тутулуктаах. Михаил Гоголев, Вячеслав Федоров. Михаил Гоголев Өймөкөөҥҥө олоро сылдьыбыта. Кэлин сылларга билин онно олорорун олорботун чопчу диэн билбэппин. Онно үлэлиир хамныыр этэ. Уус Нераҕа. Дэрэ биир нолга Вячеслав Федоров Чурапчы. Мадьыныта кыайбыта бастакы маһы. Онно же билин дьэ. Мас ортото кэлиэн наада. Леонид Зырянов тэнниир. Болҕойон көрөбүт. Федоров хатанан ба олорор. Дьэ түһэриэххэ курдук буолла. Опа! Сэрэтии барда Михаил Гоголевка тардан испэккин диэн. Долгуйуу ханна барый? Мас ортотун булла, билин натяк надо. 13-13-ке Вячеслав Федоров хатанан балырар. Быһырга Михаил Гоголев иһиттэн ылбыт. Киистэлэрэ үчүгэй, ким дэрийэр. Бардыла дьэ, опа, Вячеслав Федоров, онно Чурапчыга дьэ, кыйына аҕалла доҕоттор. 14-13-ке буолла. Вячеслав Федоров уонна дьэ бу Чурапчылар кэлэннэр дьэ булаахтарын аҕаланнар дьэ аама күүстээх мадьыныларыгар Дьэ, доҕоттор, үһүс эргиир хайдах буоларый диэн этэргэ расклад маннык. Билин үһүс эргииргэ Мэҥэ Хаҥалас Чурапчы кисиэхтэрэ уонна Хаҥалас Таатта. Хаҥалас Таатта финал, Мэҥэ Хаҥалас Чурапчы боруонса медали былдьаһаллар. Дьэ, билин оттон кыра тохтобул буолар. Ол кэннэ дьэ эмиэ биэриибитин салгыахпыт. Нэрэ доҕоттор, Федерациябыт кубога быһаарылаах хапсыһыылара тигинээн кэллэ. Алмаас тардыһыытыгар боруонса медали былдьаһа таҕыстылар Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы хамаандалара. Биир кыайбыттара боруонса медали ылыаҕа. Эрэ бардылар уонна дьэ бастакы маһы Эрхан Лугасов Мэҥэ Хаҥалас эдэркээн мадьыныта бэйэтин туотарылла. Мэҥэлэр күөхтэр, кыһыллар уонна чурапчылар күөхтэр. Баһаарыстыбыт. Уолаттарга сэттэ ыйааһын баар. Кэрэ аҥардарга алта, бэтэрээннэргэ алта уонна эр дьоҥҥо дьэ, онно баҕас элбэхтэр. 9 ыйааһыҥҥа. Дьэ, тэбистэн киси буолла. Чурапчы уола атаакалыыр. Евгений Говоров. Опа! Дьэ, биир-бииргэ буолла, биир-бииргэ буолла. Онтон финалга кимнээх тахсан олороллору Диревый полока Хаҥалас уонна Таатта улууһун хамаандалара дьэ бастакыларын тахсаннар финаллыахтара. Хаҥалас уонна Таатта. Онон дьэ сиэттэрин этэр булаха быйыл кубок саҥа хаһаайынын билиэхпит. Таатталар дьэ бэккэ турунан хомуллан кэлбиттэрэ харахха быраҕаллар. Биттэ кыайтарыта ох. Финалга таҕыстылар. Хаҥаластар эмиэ хаҥаластар оттон үчүгэй буолбуттара былырыҥаттан уонна илэрэ халлааҥыттан дьэ федерациялар күүскэ үлэлээн Бастакылар кирбириттэн тыҥааһыннаах Исааксаах биир-бииргэ. Эрхан Луковцев Эрэ биир-бииргэ тураллар. Евгений Егоров Чурапчы уонна Мэҥэ Хаҥалас. Бастакы хапсыһыы Эрхан Луковцев Мэҥэттэн уонна Евгений Говоров Чурапчыттан. Хас биирдии хапсыһыы быһаарылаах буолан таҕыста. Бу иннинэттэн Чурапчы уонна Уус Алдан киисиитин көрбүппүт. Дьэрэ Говоров атаакалыыр уонна маһылла икки бииргэ доҕоттор. Туох көмөккөр суох диэн буолла. Евгений Говоров Чурапчыларга бастакы очкону бэлэхтээтэ. Тилэ миэхэйин биир о ханааны манна челлендж кэлэн түстэ төртүн бу быһаарылаах хапсыыларга дьэ элбэхтэ челлендж кэлэн түһэрэ буолуо. Протест. Тоҕуһун кырадыска эргитэн баран тардан ылбыт курдук. Илии көтөхтүлэр. Онно ари хойутаатылар баһылаах. Быраабыланан оттон илии көтөҕүлүннэ даҕаны тута протеһы барыахха наада. Ол иһин оттон дьэ күрэхтэһиибит сүрүн судьуйата Егор Петрович Кудрин төттөрү бырахта челленджи. Иккис ыйааһын биэһин биэс килэлээх уолаттар Максим Бочкарев биһини уонна Айастан Аржаков. Уолаттар илии тутуһан эҕэрдэлэстилэр. Максим Бочкарев, Айастан Аржаков. Опа! Нол бирге. Айастан Аржаков бастыҥы маһы диалог тарбахтыһы күүһүнэн дьэ ылла уонна бырааска көрдөрүнүөн баҕарда. Чэрэ барбыт туу. Чэрэ барбыт эбит кылдьык, кырдьык. Старты Мэҥэ уола ылбыт курдук ол гынаман дьэ. Оҕолох абытай тарбах дии Ытыгынан буолбакка дьэ аҥардас тарбахтарынан ылла курдук. Айастан Аржаков дьэ бырааска көрдөрөр. Оттон оттон бу финальный хапсыһыылары биһиэхэ кэпсииргэ миэхэ көмө буолуоҕа. Виктор Хан. Виктор Александрова. Үтө күннэн, үтө күннэн. Үтө күннэн бүгүн Фидаши мас тардыһыга спорт бырааһынньыга буолар. Команданан бидилэн бастыын иһин Федерация Кубога ол курдук бүннээн киисиэ биһи көрдүбүт Уус Алдан уонна Чурапчы тыҥаһаннаах кииситин бэйэм олор давлением таххаһарста дэлбэх хаһатаан уонна Вячеслав Федоров точканы тураран мистэ 14 14 13 ахсаанынан кыайыны ситистибит Чурапчылар. Ситтэрэ сытып туох ханала кирен ылбыттара да Ыгыллыы ыгыллыы бар это тоҕойдарга 15 килоға марын маннанги курукка Вячеслав Попоппут төт чара баран. Төт чара барбыта. Ол курдук, онна Уус Алданнарга спорт сулустара ааттаах уолаттар сүрдээх элбэхтэр. 105 килоҕа аҥардас аан дойду түөрт төгүллээх кыайыылааҕа Дмитрий Попов баарыта быйылгы Кыргызстаҥҥа ыытыллыбыт Бишкек куоратка 90 килээхтэргэ аан дойду чемпиона Егор Атласов баарыта. Ол курдук, мен бэйэм чээн эттэххинэ кыайыыга улахан эрэлим хоот. Холобур, Уус Алдан курдук муҥутуур кинилэр титулунан уонна кыайыыларынан эмиэ ааттара-суоллара республикаҕа ааттаммыта быданнаата. Онон билигин бу биһи иннибитигэр так бу киирсиибитэ киириэххэйин. Дьэ. Биэхэҕэ билигин Биэһин биэс килилээх. Мэҥэ Хаҥаластан Максим Бочкаров, Чурапчыттан Айстан Аржаков. Бу Айстан Аржаков диэн уолу бэлиэтээн биһиэхэ наада. Сүрдээх бэйэтэ баҕалаах тренерин кытта Василий Чемпинин Чурапчыттан Нам иккис хомуктааҕар көһөн тиийэннэр дьарыктана сылдьаллар. Бу уол тренерэ Василий Чемпин буолар. Бу уол бэйэтэ Чурапчы Одьулуун нэһилиэгиттэн төрүттээх. Оҕолорго эмиэ республика биир тарбахха баттанар спортсмена буолар. Василий Чемпин дьиэ кэргэнинээн Нам улууһун иккис хомуктааҕар көһөн тиийэн үлэлии сылдьар. Кини иитиллээччитэ Былайыстаан Аржаков эмиэ тренерынан батыһан тиийэн эмиэ көһөр тиийэн онно интернакка олорон дьарыктанар. Ол курдук биир бииргэ буолла. Да, ахсаан биир бииргэ буолла. Мэҥэ уола ахсааны тэнниир. Да блин, Хэрэбей баһарра уолу. Уонна Хэрэбей кыһыл муннукка Мэҥэ Хаҥалас мадьынытыгар Айастан Аржаков эмиэ ытыһын көрөр, хаҥас өттө дьэ эмиэ хаантиин буолбут, чэрэ барбыт. Да, Айастан Аржаков миэхэ бу дебют буолар Маннык бастыгын кэпсиибин. Оттон Виктор бэйэн эмиэ билиҥҥи туругунан спортсмеҥҥын, мадьыныгын холобур Чурапчы хамаандатын кириэхин сөп этэ дуо? Кириэхпин сөп этэ. Ону холобур тренерскэй старший тренербит Айсен Николаевич Молуков урут холобур прикидка иним барды. Ону билигин составы статуһунан көрөн Иван Гуляев кини дьарыктаммытар аатта. Онно холобур Россия финалиһа буолар Семен Онуфриевтыын Казань куоракка республика кэтэгүлээх призера эр дьоҥҥо уонна статуһунан быдан үрдүк подия холобур. Мин бэйэм моногубориттан маска көспүтүм, мас тардыспытым үһүс сылы баран эрэр. Онотон бу Иван Гуляев кыйлаах очкону алла дии. Кыйлаах очкону алла. Никита Новгородову кыайан да үрдээх дьонун сэргэтин, түөлбэтин Чурапчы алҕар этэ, Чеппара буола. Мин бэйэм убайым буолар, эмиэ сүрдээх фанат, тренера Сан Саныч Захаров буолар. ЮНЕСКО дьарыктанар ити уол. Ити курдук. Дьэрэ, Ястан Аржаков бэлэммин диэтэ. Бырааска көрдөрдө. Уонна уопсай ахсаанынан бу иккис эрэ хапсыһыы буола турар, онно дьэ Чурапчы инники иһэр. Билиҥҥи туругунан. Оннук ахсаан биир Мэҥэлэргэ дьэ манна эр дьоҥҥо эмиэ спорт сулустара Валерий Никодоров баар аны чемпиона Иван Никифоров баар алта уоҥҥа. Уонна Ким Иванов диэн бу дьэ эр дьоҥҥо бу сезоҥҥа дьэ сенсация бэрин оҥорон сылдьар уол. Бу уолу норуокка таптаан Манасука Оно диэн ааттыыллар. Быйылгы аан дойду чемпионаты 19 саастаах японец кэлэн дьэ олимпийский чемпион Заур Гоевы, ДСШ аан дойду чемпионун Виталий Оруджевы барыларын кыайталаабыт. Манасука Оно, ол олга майгынаталлар бу Ким Иванову. Yeah. Ким Иванов Горнайга ыытыллыбыт Никаноров турнирын кыайыылааҕа буолар. Шанс только ыччаттара Ото быйылгы бу алта хамаанданан формата уларыйан турар бутта. Бастыҥ лига онно бастакы лига диэн. Оннотон урут холобур хамаандалар толору буолбаттар этэ. Быйыл көтөхмө бары толорулар бутта. Онно билин онтон турмуттар. Билин лигаҕа аатылар этэ. Бэһэ бастакы лигаҕа Амма бастаата. Амма кыайара саарбахтаммат этэ. Дигэн Амма олох күүстээх бу хас да сыл финалаата дигэн ону ити уопсай туугу ылаллар. Ол эбэтэр республика чемпионата уонна оҕолорго. Оҕолорго оҕолору инналан көрөллөр. Ону ити Аммалар оҕолоро арый боростуой оҕос кинилэр ити бастакы лигаҕа хаалбыттара. Дьарастаат барда. Айстан Олох бэттээхэй киси боланнара. Дьарастаат тягатын ылла. Уонна 2-1 ахсаанынан кыайыыны итистэ Айастан Аржаков. Чурапчы Одьулуун ыччата тренера Василий Чепин. Дьэ бу эдэр оҕолор бутта манныкка күрэхтэһиигэ хамаанда күрэхтэһиилэригэр дьэ уяннара хатаннара биллэр, оннуттан ыныртык хатараллаллар буллабытта. Ынырыктык эр дьоҥҥо олор бэлэм дьон тахаллар. Холобур мин оскуола үөрэнэ сылларбар олох тугунан дьарыктамматаҕым. Бу сүйүннэ кэлэн бараммын онногурумтарым Василий Захаровтааҕы батыһаммын дьарыктана саҕалаабытым. Холобур ити оҕолортон таххыбыт дьон эрэ дьоҥҥо сразу результат көрдөрөллөр. Республиканы кыайаллар, Россияны да кыайаллар. Шөба киси болла. Да шөба киси болла. Айсан Жукову көрөн биһим бу хатылааһын буола турар. Бу уол чэрэ баран баран көрүн мен хадда ходук характердааҕын. Исүттүттэн ханнытынан түһэн умсу илиитинэн тардан Айстан Жуков 2-1 ахсааны кэйини истэ. Дьэ ол курдук биһиэхэҕэ алтон кииллээх уолаттарбытыгар Чурапчыттан Максим Собакин, Мэҥэ Хаҥаластан Айтал Слепцов. Бу Максим Собакин диэн Чурапчы улууһун Чурапчытыгар Ньургун Иванович Седальцев хаалтатынан дьарык ааһа дьаруол буолар, күөх мунта киин олорор, тренер ол муннуга секундаанныы олорор. 2013 сыллаах Манчаары оонньууларын үрүҥ көмүс призера Ньургун Седальцев. Ото бу хамаандалар толорулара диэн мен саныахпар оттон бу эһиил Тааттаҕа ыытыллыахтаах дьэ Манчаары оонньуулара онно дьэ бэлэмнэнии чэрчитинэн курдук буолар буолла дии. Онно Эрэ бэккэ стойкалаата Айтал Сенцов олордон бистэ төттөрү Собакин онно таһын биир. Ол курдук ахсаан 1-0-га Мэҥэ Хаҥалас Айтал Слепцов Александр хөпкө билэтээтигит ана кэлэр хайын Таатта ытык күөлүгэр Манчаары оонньуулара буолуохтаах. Онно бэлэмнэнии чэрчитинэн бу командалар толору кэлбиттэр бэтэрээннэртэн хаҕалаан кэлэн андарбытыгар уолаттарбыты толорулар. Ити урукку сылларга кырдьык команда толорута суох буолааччы. Максим Собакин маһын ылыахтаах, хантан аларын көрүөхпүт. Дьэ, уонна санатан аһарыам этэ спорт фанаттарыгар, биир республикатыгар бүгүн бу Хуботор эбил күн республика киэн республикабытыгар араас улуустарга Кубок Федерациялар буола тураллар атах оонньуутугар ЮНАС спорт комплекска атах оонньууту команданан мен бастыыр кисилэ буола тураллар Үөһээ Бүлүүгэ хапсаҕай буола турар. Аны бүгүн Дьоллоох Дьокуускай куоракка Модун спорт национальнай кииннэригэр мас тардыһыы буола турар. Аны Намҥа Гиревой. Гиревой Гире спорта, гире спорта буола турар. Федерация кубога ыытылла турар. Дьарастаат барда Мэҥэ уола дьа стойкалыыр. Онно 2-0 ахсаанынан кыайан Мэҥэ Хаҥаласка бастакы кыайыыны ылла. Мэҥэлэр бастакы оскуолаларын соруннулар. Ахсааммыт 2-1-гэ Чурапчы пока инники иһэр. Билин дьэ төрдүс хатыыбытыгар 70 килэлээх уолаттарга көйөппүт. 6-15 бырастыгынан. 6-15 килэ уолаттарбытыгар биһиэхэҕэ кыһын мунтан киирэр Чурапчыттан Алексей Илларионов, Мэҥэ Хаҥаластан Уйусхан Константинов. Итиэннэ биһээ бэлэмнэниэхтэрэ уолаттарбытыгар 70 киллээхтэргэ Чурапчыттан Олег Макаров, Мэҥэ Хаҥаластан Максим Митрофанов. Дьэ бу уолаттар барытын өйдүү-өйдүү киирэллэр. Кинилэр кэннилэригэр бүтүн улуустара, нэһилиэктэрэ, оскуолалара, аймахтара, төрөппүттэрэ көрөлөрө буолтаахтар. Киоҕа кырааннаан. Уолаттар туттан, хаптан киирэллэрэ настройдара эмиэ бытта. Анарык олох. Улахан дьонтон тохторо тута өссө ордук курдуктар. Онно кыайдахтарына эмиэ эмоцияларын көтөрөллөр. Дьоно ити мас тардыһыбыт хайдан иһэрин көрдөрөр. Дырастаат барда, онно Чурапчы уола стойкалаан Оксана биир оҥордо бу киирсиигэ. Ойусхан Константинов. Дьэ бу федерация кубогар мин бу федерация кубогын ынтык кэтэспитим бэйэм спорт улахан фаната буолабын. Аммалар уонна Уус Алдан киирсиитигэр Василий Захаров уонна Семен Ануфриев киирсиитигэр кэтэспитим. Онно икки лига араабыттарын истэн бараммын арый уоскуйбута ити анаан бу күүс күрэхтиһигэ Семен Ануфриев аан чемпиона киирсиэхтээх этэ. Оны ити Сема буутун этэ буһан, сиэн этэ ситэн, ыйааһына улаатан, ыйааһын оҥорбото оһоҥҥо. Бүгүҥҥү туругунан Семен Онуфриев ыйааһына оҕуһун 76 буолан турар. Аны тоҕуһуҥҥа тахын бытта. Аны ба Тиийбэт курдук тоҕуһуҥҥа бырабылынан көрбүтэ Нуччалыы бытта. терминэ тахына не мясо, не рыба. Ортотугар сылдьар Семен Онуфриев. Аны республика чемпионатыгар оҕуһуҥҥа киирсэрэ буолуо диэммит. Мин бэйэм фанат быһыытынан Семен Онуфриев олох ынтык оҕо тахпыта киэн туттабын. Бэйэм кумирым уола. Фанаттыыбын Семен Онуфриев. Үнүрүн Семен Ефреп Үөһээ Бүлүүгэ Александр Анатольевич Кузнецов сырдык кэриһигэр А категориялаах күрэхтэһиигэ тоҕуһуҥҥа холонон көрбүтэ, стартаабыта. Аны ити лидерга Семен Борисовка. Ити Семен Борисовтан олох саҥа лидер тахсан эрэр баһылаахпыт да. Ити олох үчүгэй уол Горнай Бэрдигэстээҕэ. Опа! Дьэрэ! Биир-бииргэ. Чурапчы уола ахсааны тэнниир. Ахсаан биир-бииргэ. Ата бу уолаттар дьэ бу аҕыйах сылынан тылынан хабыллан туруохтара дии. Оннук. Мас тардыһыытын инникилэрин диэн эттэхпинэ сыспаппыт буолуо. Алексей Ларионов ахсааны тэнниир Чурапчы. Олох эрби биирин куту бардылар. Оннук. Билин даҕаны ахсаан улахан отрыв буола илик. Биһиэхэҕэ үс эрэ киси хапсыы буолла. Уолаттарбытыгар бу кэнниттэн биһиэхэҕэ кэрэ аҥаардарбыт, онтон бэтэрээннэрбит. Время. Дьэ, чурапчылары олох кураска сылдьаллар бу уолаттар. Олох курас хабама сылдьаллар Уус Алданы кыайан. Онон билигин чурапчыларга арыый удобнай буолуон сөп диэн этиэххэ. Психологически, да? Психологически, ментальный плане билигин олох үрдүк таһымҥа туруктара олох үрдүк таһымҥа таххан баран сылдьар диэххэ наада. Мэҥэлэр лидердэр буолаллар. Мэҥэлэр отон былыры куба хаһайыннара булар. Куба хаһайыннара. Билиҥҥи туругунан даҕаны диэххэ сөп. Ол гынан баран дьэ быйыл финалга саҥа куба хаһайына биллиэҕэ. Хаҥалас дуу, Таатта дуу. Дьэ эмиэ киһи туох да диэн хабаҕалаан эппэт. Тэбистэн командалар икки түттэн аан чемпионнара Мин Василий Валерий Никаноров уонна Константин Жирков 75 килоҕа ити киирсиини кэтэһэбин. Дьэ старт барда уонна Чурапчы 2-1 ахсаанын бу хапсыһыыга кыайар уолаттарбытыгар Алексей Илларионов. Дьэ манна челлендж. Челлендж диэн буоллана манна. Протеһетан Дмитрий Устинов, Саха Республикатын спордун маастара протест түһэрэр. Көрүөххэйин эрэ маннаттан туох кэһиллии баарый? Тоҕон кыраас диэн тоҕон кыраас диэн биэрэллэр онно мин туох да мөккүөр суох мин көрөрбүнэн Чурапчы кыайда. Алексей Попов. Владимир Яковлевич Шарин, Егор Петрович Кудрин Билигин оттон сөптөөх быһаарыны ылыахтара диэн эрэнэбит. Пока протест баарлар кэмигэр Степан бу аан дойдуну көрөн кэллин сырдатты биһиэхэ киэн эйгэҕэ интернет ситимнэригэр онно Уосайынан ханнык дойдулар маска күүккэ эбиллэн эрэллэрий диэн бэйэҥ хараххынан. Мас оттон сайдан иһэрэ олох лаппа биллэр. Биһиттэн эрдэ бастакы 2-3 чемпионаттарга хахалар 100 оттон барытын ылар эбит буоллахха билин дьэ аҥар аҥарга да буолан эрэр. Диэххэ сөп уопсай ылан эрэр көрөр оҕолору да бэтэрээннэри Кэрэҥ кэрэҥ этэр эбит буоллахха, онон дьэ олох кэннибитигэр тыына сылдьаллар. Ата Кыргызстаннар эбиллибиттэрэ биллэр этэ. Монголлар быйыл таҕыстылар. Словактар икки чемпионнаахтар кэрэ аҥардарга уонна Оливер Курик диэн аҕыс киилэҕэ олох абытайдаах уол тахсыбыта. Уол тахсыбыт. Оттон баар этэ. Аан дойду үһүс финалыгар кыттан дьэ ылла. Оннук. Мин бу бэйэм спорт фаната буоламмын Оливер Курик эмиэ киирсиилэрин көрөбүн уруккаттан. Ити уол холобур айылҕалаах, күүстээх, эстэр күүһэ олох үчүгэй. Ону ити бэйэтин күүһүн туһаммат этэ. Старка тааһа ыраах олорор, атаҕа көнө хапааһа олорор буолар этэ. Онтон кини Семен Ануфриев кыттан дистанционно дьарыктанар, былаан ылар. Ыҥыран ылан, бытта. Ыҥыран ылан олох. Дойдутугар бултатан, күрэхтэһиннэрэн, уонна нэдиэлэ курдук Семен Ануфриев онно уолаттарга мастер-класс ыыппыта, словактарга. Уонна дьэ олох тутатына результат көрдөрдүлэр. Онон Семен Ануфриев кылаата эмиэ сүрдээх улахан. Оннук отон мин билэрбинэн Оливер Курек ол тренергэ медалин хаха ыыппыта. Оннук. Ануфриевка. Оннук, аха. Онон дьэттэн Тренерскэй үлэтин сыаналаан ол эбэтэр Оливер Курик, Семен Ануфриев методын сүрдээх эффективнайын махтанан тренер медалин ыыппыта хаха иһигэр. Виктор оттон энигин саха мунук уорытыгар элбэхтэ көрөөччүбүт билин салгыы күрэхтэһэр санаалар бааллар дуо, баҕалар? Антон мен билигин толору сааһым 25, бу ноябрь 19 күнүгэр 25 толбутум. Бэйэм булаҕына многоборьенан 5 сыл дьарыктана сылдьыбытым. 5 сыл дьарыктаммытым, онно киһи аһаҕастык бэйэтин кыаҕын, күүһүн билиниэн наада. Холобур, мин ити сүүрүү, тутум курдук көрүҥнэри олох ыарахатабын. Онно многоборьеҕа дьарыктанан уолаттары олох ыныртык убаастыыбын. Многоборецтар диэн сүрдээх характердаах, ынырык дьон буолаллар. Күҥҥэ кирии дьарыгына сылдьалларын мин холобур бэйэм семейнайбын, уол оҕолоохпун. Онно үлэлиибин, хамсыыбын, онно өссө ону таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка очно үөрэнэ сылдьабын, үһүс курс студена буолабын. Онно дьарыктанарбар, многоборьенан дьарыктанарбар бириэмэм суох курдук. Холобур, үс үлэҕэ үлэлиибин мин. Сарсыардатын үлэлиибин, уонна күнүһүн үөрэнэбин, эбэтэр киэһэ киэһэ хойукка дылы мен дьону дьарыктыыбын. Онну таһынан... Аны бэйэн дьарыктаныаххын наада. Аны бэйэм эмиэ дьарыктаныахпын наада. Хаалбыт бириэмэ киэһэ модун спорт киинигэр 9-тан дьарыкпын саҕалыыбын. 10-ҥа бүтэбин, онно маска олоруохпун, уоттар бары былааннарын оҥорон барбыт буолаллар. Эдэр киһи үлэлиим була. Отон үлэлиэхпин наада. Онно хаһан диэбит. Нуччалыы эттэххэ, я не первый, не последний бы. Мин курдук инник ситуация сылдьар киһи элбэх. Онон хамсаан иһиэххэ наада. Салгыы баран иһэбит. Хеттон килэлээх уолаттар Максим Митрофанов уонна Олег Макаров бастакы мааһы Мэҥэ уола Митрофанов Максим ылла 1-0-га. Бу Максим Митрофанов диэн республика чемпиона буолар. Юниордарга Мэҥэ Хаҥалас. Чурапчы былаҕа тэлэмниир трибунаҕа биир Ярай олох. Уопсайынан бу команданан киси Кубок Федерация сыл ахсын хүттээх тыҥааһыннаах буолар. Аан дойду чемпионнара спортсменнартан бээлэртэн ыйтаххына олох тыынатын дииллэр. Холобур, боростой да уолга киирэн аттаах улаан спортсмен кыайтаран хаалын сөп, сенсация буолун сөп. Олен команданан киси иэн олох ураты, ураты тыыннаах. Ол курдук ити Нуччалыы тэхэ подтверждениенан буолар Уус Алданы ити кыайда Чурапчы холобур. Олох тэбис тэҥэ мас ортото турар. Чурапчы иһиттэн киистэтинэн өлүү Митрофанов тарбаҕа олох хамсаан да көрбөт. Таһаттан барда контролу олорор. Дэрэ таһаттан эриэн эрэ дэ мускуйар. Чурапчы охсор. Муннукка тиийэр, перехваттыыр. Оу! Уонна 2-0 ахсаанан дьэ Максим Митрофанов ахсааны өссө биир очкону аҕалла уонна дьэ уопсай ахсааммыт 3-2-гэ. Ох, хана манна эмиэ челлендж кэлин түстэ. Протест олох дьэ Айсен Молуков бүгүн хаһыс да протест буолла бутта. Бүгүн Чурапчы онно Уус Алдан киисилэригэр 105 килэлээх уолаттарга дьабатайдаах киисии буолбута ыйбыта. 125-тэргэ. Онно Онно дьэ Вячеслав Федоров уонна Михаил Гоголев Уус Алдан тумул ыччата сүрдээх тэҥ киирсиигэ, быһаарар киирсиигэ 2-0 ахсаанынан Чурапчы ыччата Вячеслав Федоров кыайбыта. Биһи хатылааһына көрөбүт. Бу Айсен Николаевич Молоков Чурапчы старшай тренеринэн анаммыта былырыҥҥыттан. Чурапчыны, Чурапчы командатын түмэн, сүрдээх сүрдүк үлэлии хамсыы сылдьар. Ону таһынан мен билэрбин оттон кини бу соторутааҕыта эмиэ туох буолбута дии. Республикаҕа уолаттарга сүрүн тренер буолбута. Бытта юношаларга. Мен это хаҥа иһиттим хата бу Александртан. Билбэт эбиппин. Аны АГАТУга эмиэ ити оҕолору бытта. АГАТУга студеннары сүрдээх туспа командалар эмиэ күрэхтэһиилэри кэрийэ сылдьаннар дьэ. Дьэ, АГАТУ ыччаттарын эмиэ кэнники таһаартаата. Арсений Николаевич хаҥа аттар буоллун, араас республика таһыннаах турнирдарга статуска шөбаты таһарааччы. Араас медаль бронзаттан хаҥалаан золотоҕа тиийэ барытын бу буолааччылар. Кыргыттара олох күүстээхтэр. Республика лидердара Ньурба кыыһа киниэхэ дьарыктанар. Саморцева да? Оннук буолаҕата, ха. Ти фамилиятын өйдөөбөппүнэ. Көрөн билэр кыыһым. Эбэтээхэй киси. Бу кэннэ дьонтон саҥа холбоммут истээччилэрбитигэр этэбит. Финалга кубогы былдьаһыахтара Таатта уонна Хаҥалас командалара. Эрдэттэн урут кэлиҥҥи сылларга наар Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас кубогы былдьаһаллар этэ Онно финалга билигин дьэ олох саҥа командалар таҕыстылар. Онон мас хайдыта. Сайдан иһэрин көрдөрөр була. Командалар турбаттар, үлэлииллэр. Ол гыммата мин аһаҕастык эттэххэ, Тааттаны финалга кэтиспэтэҕим ээ, эрдэ. Оннук. Таатта холобур инники сылларга мин билэрбинэн финалга биирдэ да тахсыбатаҕа. На кыл мүччү тиийээччитэ суох. Былырыын Уус Алданы бронзовай финалга кыайбыта. Эмиэ Михаил Гоголев уонна Аял Карбакана быһаарылаах киирсиилэригэр. Эмиэ тэбистэн мин өйдүүбүнэн 2-1 ахсаанынан Аял Карбакана кыайан Таатталарга кыайыыны аҕалбыта. Протеһи көрбөтүлэр, онон дьэ ахсааммыт ахсааммыт хас буолла? Үс үскэ буолла да? Үс үскэ буолла, ха. Хаҥалас тэнниир. Уолаттарга ол курдук биһиэхэҕэ Икки иккис кэһин бир, үс икки иһин бир чопчу инники иһэр. Оннук эбитэ, ха. 80 килэлээх уолаттар тахсаллар. Николай Солдатов уонна Алексей Дьяконов. Бу Солдатов аан дойдуга Бишкеккэ баран дьэ уолаттарга онно хэттэ уоҥҥа киирсибитэ, онно кини үһүс миэстэ буолбута. Бурулуһугар аан дойду призерэ. Бу эдэр уолаттары сүдү билбэт эбиппин. Биирдиилээн уолаттары билэттиибин. Чурапчыттан. 70 килоҕа бу уолаттарга аан дойдуга башкир уола бастаабыта. Уонна да ахсааны бин уулга. Туораттан көстөр. Бу Мэҥэ Хаҥалас уола Николай Солдатов олох хаһайыны ыдьар. Николай Солдатовы Мэҥэ Хаҥаластан бу секунданныыр Алексей Стручков, Саха Республикатын спордун маастара, Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын 6-15 киилээҕэ чемпиона буолар эр дьоҥҥо. Виктор отон элбэхтэ күрэхтэһэн тураҕын өтө бу нашатырная ыһыттыылла диэбит да. Эти төһө туһалыыр инкете киһи кисен өптуу хайдах туу хайаан даҕаны олох киһини уһуннара наада ду. А, ты минне тоқтын эппеттем это. Хас биирдии киһиэхэ индивидуальнай. Холобур мин бэйэм нашатыр ыһыттыыбын. Нашатыр ыһыттараха киһи олох уһуктан хаалар. Центральная нервная система диэн баар киһиэхэ дьэ. Сыны солох пределы тиийэр. Уонна нашатыр ыһыттаатаххына холобур техническэй действиеҕа үчүгэйдик реагируйдуур буолаҕын. Хамсанан киһи утуйа сылдьар булаҕына Мен холобур маннык бу муннугар картык чугаттан маннык сымсыйан ыллахпына даҕаны олох хайыр. Оттон бу уолаттар олох бытта. Туох баардарынан олох. Холобур спортсмен спортсмен араас киминэ түүн утуйбакка кэлэр. Ол курдук Николай Солдатов икки нула эрэллээх кыайыны этистэ. Аан дойду быйылгы Олордубата. Ахсаамы дьэ үс, үскэ буолла, олох тэбис тэҥҥэ баран иһэбит. Онно билин дьэ аҕыс киилэни аһары түрү уоттар тахсаллар. Артур Дьячковскай Мэҥэ Хаҥалас, Антон Сивцев Чурапчы. Команда уолаттарга бухатырдара таҕыстылар диэн этиэххэ сөп. Онно Манта туортан көрдөххө Мэҥэ Хаҥалас уола киэтиттэн быдан халыҥ. Тэннэ бу кэнтэн биһиэхэ кэлэн андырбытыгар бэйэн киллээх тайга Чурапчыттан Татьяна Дьячковская күөх муннук кыһыл муннуктан Татьяна Томская диэки Танялар билэн киирсиэхтэрэ. Билиһиҥҥэ Анастасия Алексееваны кэтэспитим. Бытта Мэҥэ Хаҥалас командатыгар. Ол гынан баран Татьяна Томская. Татьяна Томская хаты Мэҥэ Хаҥаласка бээлэрэ сүүмэрдиир күрэх ыыппыт буолуохтаахтар бээлэрин кэдилэригэр. Эрэ старт барда Мэҥэ уола. Опа. Тоҕо тардан кэбистэ. Сахалыы прямой тардыынан, көнө тардыынан кыайыны ситистэ. Мин биир бэйэм манна Александр Посельскай кытта быһа биэригэ үлэлии олорбуттан олох астынан аҕай олоробун, холобур. Мин бэйэм эмиэ туох сырдатар үлэҕэ эмиэ хайыахпын баҕарабын оҕо эрдэхпиттэн. Онон бу бастакы бастакы холонуум буолар, холобур. Киһи быһыытынан маннык кэмҥэ киһи хайдар холобур. Оннук баа буолла. Александр Посельский толох киирэ сөҕө прямой эфир олорон өссө манна рилс монтажта олорор буолааччы. Олох как горячие пирожки таххаран рилстара барыта ытар. Аан дойду буолун хас өрөбүл ахсын холобур Александр Посельскай улуустара бартын кэриэтин күрэхтии ыытар эбит буоллаҕына, биһи эмиэ көрөөччүлэр спортфанаттар ааттан махтанын ханаада. Александр Посельскайга кини эмиэ дьиэ кэргэннээх. Онно хас өрөбүл ахсын маны биһиэхэ саха спордун хайдарыгар сүрдээх улахан үлэни оҥоро кии буолар. Дьэ, биир нолга. Оттон бу түмүгүнэн дьэ сэттэ хапсыһыы түмүгүнэн уолаттарга ким ордуга тахсан кэлиэхтээх бутта. Онно. Сан үс төккө или төтүскэ болуо. Ырастаат барда. Онно икки нол ахсаанынан ыраас кыайан этистэ. Артур Дичевскай. Нахамас. Мэҥэлэр хитэн кэллилэр. Аһара бардылар. Төтүскэ буолла. Билин дьэ кэрэн ардар. Хайдах киирсэллэрин көрүөхпүт. Маннаттан Чурапчыларга лидердара Саина Седалищева болоро боло Светлана Малукова да бар. Татьяна Дишковская даҕаны бытта. Татьяна Дишковская даҕаны Российская Федерация спордун мастера болар. Татьяна Дишковская сүрдээх тарбахтаах. Олох ытыһа аны улахана. Киһи доролостаҕына ытыһа улахан. Татьяна Семеновна аны бу күрэхтэһиигэ аны кини хайыы дьэрэ. Тэрээһин өттүгэр бар бытта би мас тардыһыы федерациятын биир хаамай тутаах үлэһитэ буолар. Дьэ туох бар докумуону тугу барытын кини хомуйан онно ол быһыгар дьэ яһа көрө дьон диэччи. Мин билэбинэн Татьяна Дисковская кини дойдутун туһугар ыл ахсын кииссэр. Сүрдээх фитнестээх үлэҕэ үлэлииһитэр, ол иһин кини дьарыга иһин арый бырастыы хоос буолун сөп. Аан дойдуттан көтөн кэлээт Үөһээ Бүлүүгэ Кузнецов бирииһин кэлэн күрэхтиини тэрийбит, аны таһынан бэйэтэ күрэхтэспитэ. Күрэхтэһэн үһүс миэстэ буолбута. Дара уонна Татьяна Дисковская таһаттан да үлэлиир. Мускуйар. Муннук тики барыан баҕарар. Ити ханнытынан рычагтарын хамсатан. Томская тутан олорор. Мэ тыа тутар. Дара манна тарбах төбөтө быһаарар буолла. Кыраҥанда бу сүрдээх уһун тыыннаахтар. Дара Татьяна Дисковская үлэлиир. Дара манна О, хана баланюларян уонна деді. Ахсааны биир нолга Тарбах быһаарда Татьяна Томская ахсааны биир нолга ода. Икки Татьяналар киисилэригэр билиҥҥи турун ахсаан биир нолга. Алексей Попов бэйэтэ бэйэтинэн таххыбыт. Хаҥалас өр сылларга сүрүн тренерэ, онто билин дьэ Алексей туохха Мэҥэ Хаҥаласка спорт управлениетын халаайчыта буолар. Тарбах быһаарда. Итиэннэ биһиэхэ кэрэ аҥандарбытыгар бэйэм бэс киллээхтэргэ бэлэмнэнэллэр. Чурапчыттан бастаан кыһыл мунугу биллэрим дии. Анна Хлопкова, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчыттан Марина Филиппова. Ата Анна Хлопкова күүстээх биллэр мадьыны буолар. Бытта. Оннук. Таня иттен ылбыт Дьусковская манна тягалаатыс тэҥниэн сөп. Нэрэ судья стардыытарга бэлэм. Бэлэм чэ старт барда. Оо, дьэ, Дьусковская балыһы туустуурда уонна дьэ эмиэ аны кини тутан эрэр. Оо, икки нуох саанан кыайыны ситиһэн Мэҥэ Хаҥаласка бэһис кыайыы очкотун аҕалла. Татьяна. Анна Хлопкова, Мэҥэ Хаҥалас, Марина Филиппова, Чурапчы. Татьяна Томская кыайыны ситистэ. Рахсамыт үс беске болот түстэ. Мэҥэлэр биир арыттанылар. Сүрбэ хэтте яһынан хамайдарга тоҕус яһны биэрээччилэр. Үксүн сэттэ, биэс яһны. Ата маны быһата тэххэ сүрбэ хэтте туох бар дии спортсмен бар командаҕа онотон дьэ 14 кыйынада. Бытта 14 кыйынада. Оччоҕуна дьэ Анна Хлопкова аан дойду призерката буолар республика өттүн эмиэ биллэр. Кэрэ мадьыныта диэххэ. Эми тарбахтаах. Онон дьэттэн киси болора болу диэн биһи күүтэбит. Анна Хлопкова сүрдээх уһун тыыннаах спортсменканан биллэр. Тарбахтаах төһө баарар олорон сөп. Онно Растаат барда көрөн бу. Тарбаҕа шөй буолан сүрдээх сирэйэ холку. Чурапчы кыыһа түһэр. Марина Филиппова үлэлиир даҕаны Татьяна Анна Хлопова үчүгэй бады. Оо, манна тоҕо каран сэргийдэ. Спорный дьэн буолла. Сэрэти Анна Хлопковаҕа биэрдэ. Аны туран. Алексей Попованы сөбүлэспэт. Да, икки ыаллыы улуустар күөн көрсүһүүлэрэ билиҥҥи туран ахсаан 5 үскэ. Дара ол курдук эмиэ Анна Хлопкова бартан контроллуур. Холку баты көрөм олоро курдук, а? Бытта. Тарбаҕар өлөрүнэ спортсмен. Филиппова дьэбилиир даҕаны Хлопкова ымырдыгынан көрбөт. Онно жатаакалаан эрэ. Чурапчы кыа сүрдээх үлэни оҥорор барытын. Атаҕа хаалан хаалла. Дьэ тарбахтаһыы буола турар эмиэ. Аны биир өттүгэр барда. Тарбах. Хада! О, Дьэ, доҕоттор. Марина Филиппова уһун кисини дьэ тулуйда уонна дьэ бу биир нолга орда олох дьэ. Характер бутта. Чурапчы да кыыһа. Төһүрдээх үлэлиир хараманнагыттан тоҕо түһэр. Нэнэ бөх күүс сэниэ барбы полохтаах. Ахсаан биир нолга Марина Филиппова Чурапчы. Итиэннэ биһиэхэ бэлэмнэниэхтэрэ алтан киллээх кыра бытыр Аина Плотникова уонна Чурапчыттан Светлана Малукова. Мети, үчүй киси күтереби бейтини. Светлана Малукова бәтә Өлүөхүмэттэн төрүттээх. Кини Чурапчыга кийиит буолан. Арсений Николаевич Малуковтан ыал буоланнар, кини билэн Чурапчы хамаандатын чиэһин көмүскүүр. Үрдэ спортивный дьиэ кэргэннэр бытта. Онно кыыстара спортивная гимнастика бэһэ Россияга иккис буолла. Ты, да? Аха, те Айсеннын биһи шүдүк билсэбит. Те WhatsApp-ка статуска көрбүтүм. Кыыстара Россия гимнастикаға иккис буолбут. Онтон Саха сирэ художественная гимнастикаға команданан бастаабыттар. Кыргыттарга. Биир нолга. Марина Филиппова. Кис хатыһыны күтэбит. Ол кэмҥэ, доҕоттор, манна сонун баар. Үөһээ Бүлүүттэн диэхейин олохтоохтор дьэ Үөһээ Бүлүү хамаандата тохсус төгүлүн хапсаҕайга федерация кубогын хаһайына буолбуттар. Мэҥэ Хаҥаластар уолата финалга баһыйа туппуттар. Хада. О, даганы биһи кисибитигер. 2-1 ахсаанынан. Ахсааны таннир эбит. Бырастыгынан ахсаан 1-1-ге. Дьэ, 1-1-ге буолла, доҕоттор. Эребей. Онон түгэннэн туһана чоона Үөһээ Бүлүүлэри федерация кубогын кыайбыттарынан эҕэрдэлээн кэбиэхэй. Это биир бэйэм кыратык кэмсинэбин Үөһээ Бүлүүгэ барбатахпыттан. Манаттан үрдээҕин икки улахан күрэхтэһии бытта календарга биир кэмҥэ буолаллара хайдара табыга суох диэн элбэх киһи хайыр бэлиэтиир. Бэһэне профессиональный бокса буолла дии. Вызов Севера. Вызов Севера диэн буолла дьэ. Триумф уораҕайыгар. Уолаттарбыт бэккэ киристилэр. Василий Егоров Филиппин утарсааччытын кытта дьэ түөрт рауну быһа бэккэ киирсэн кыайда уонна дьэ спортивнай карьератын түмүктээтэ. Ону таһынан Петр Васильев Ньурба Ньурбуна дьэ Россия чемпионун үрдүк аатын алла профессиональный боксаҕа. Онон тахалар бары осан үчүдү киристер бары кыйдылар. Уна Михаил Варламов кыйда. Россия чемпионы болду. Бытта. Эс Кубок Содружества. Кубок Содружества ян пояс. Кахайна болла бәһә кыян. Аны бәһә Никитан Малгин мен шө бадыктан киси болла, оннан ничә ям билердилер да. Эре, би помоспуду төннө хайын, манна жа бир бирге. Медиа кытанак киси. Билеңген тургунан ахсан бир бирге. Серебей кылгы түспүтэ, онон жа Анна Хлопкова билин талар. Таптыр хаватында иттен албы дебит Анна Хлопкова. Марина Филиппова Чурапчы. Да, билен туго токудан кидирек олар билен көрөкпөт. Судья стады тарга белем. Марина Филиппова Чурапчы. Тахаттан албыт. Жырастат барда. О, жара Хлопкова атакалыр. Марина Филиппова тутар. Жара бәтер кылын багатта. Гастан көрөр онна. Гастан мисте, да? Гастан мисте. Хиттен газ тем приемы туанан Анна Хлопкова бай опыт 2-1 санан бу хапсыга кайда. Онна Махамастага 60 кыйы чкодна алла. Итен бияга аңырылалар Чурапчыттан Светлана Малукова, Көх Муннук, онна Кыл Мунтан, Махамастан Айна Плотникова. Өсө бир эхитинери кәллеме үһә бөлүләре аны гирега федерация кубогын кайны болбуттар намыңга ытылыбыкка. Онон отон текка үһә бөлүләр капсагайга федерация кубогын гирега онна хотугу многоборьега эме те иккинерен атыр. Аха, оны бә иккис месте болар. Да. Иккис бастыгы лигага. Амманы гытта финаллаптыра. Онон үһә бөлүләре сүтө бүләгә делеган. Ите көддөрө. Онна бу кисибите маннагы мас Светлана Малукова. Брас өтін туғана өндір. Чәрәватда болақ. Үйә біліге тек өттірер спортқа сүттәк, күстәк өлі ғыта қайдалар. Үйә біліге гиреға төрөкү күстәк болалар кинлерге андыду международный класста спорт мастердары кинлерге балар хакайры. Те Михаил Савинов андыду призера, оны бир оллара ме международный болар. Оларын бу жанатны дәвәпен. Салам Молокова, еще бат оустати. Раза череп бут этек суту баранна бутта. Онну. Бир нолга. Бу залбут ити хоғос спортсменлерге улиһен итинечер бара. Дырастат барда Светлана Малукова түһэр, онны хиттен сүттә сүддерьер. Опа! Иккин улаксанан кыян. Дер опса самыт төт алтамы болла чорапчылар. Арыттарын коттарын барынар жа. Чугаттылар. Икки решко. Нада. Оны бияха билен 65 килла кырагандар быты. Алевит, Алевит. Алевтина. Алевтина, Алевтина Книжкова, онна Карина Паисеева. Светлана Малукова хадда худукай бутын катлахын көрөбүт. Эре кытык тагына керен артак тагыслар ден белите качып. Бутта опа, хана бу. Алевтина. Оконечникова бастыгымага. Олох. Алевтина Эрелләхте кылла. Тадар күйе. Ағытай бит мантан торттан кадахана. Өр туттар бакка чөрөпчү күйен бахая тутта. Мәх алас ам состав ветераннерге мен олох күстәх состав тақтар. Же, же, же. Манчара юларын арасыларга чемпионнар алар. Максим Марка. даҕаны, Василий Сипсеп даҕаны, Сергей Кузьмин, Дмитрий Сергучев. Дмитрий Сергучев Сакаллара едеха хыспаппын. Мастардыһак сакаллара едеха кейсиспат. Хана билигин жана Карина Поисеева атакалыр онда Ахсан бирге болду доҕоттор. Бир-бирге. Билигин кубик Олата кыргыттар иһиттен билин сербе элбэҕи баарар буолуттар. Бутта иккиэн иһиттен ылан кыйдылар. Осена манна икки тэн спортсменка спортсмен киирдэҕинэ хаваат элбэҕи билэр. О, каме кылга түстэ. Дьэ. Алевтина Конешникова. Таптыыр хаваатын ылыыга. Иһиттен ылар ордук тилер да. Ото 6-10-7 бырыһына иһиттен талаллар. Бытта. Дьиҥэр таһаттан мен биир бэйэм таһаттан одоробун. Таһаттан илиин атаҕын параллельно олорор буолан штанганы тардар курдук холобур. Карина Поисеева уһун суохтааҕы олох. Бытта. Онну. Нера стат барда. Александр хапка билетатын, хавата кимиттен буду коя ебите. Ахсамыт түөт сеттеҕэ. Эҥэлэр. Төттөрү үс Да, онна кераңандар бутыгар хетте 15 келләхтерге Мәхамаста Мира Павлова, Чурапчыттан Сайына Сидашева. Жа бу интерехине киси. Мира Павлова деме эдеттерге ола битер сүйенерге республика чемпионаты да болар. Онна Россия чемпионатын булырыңы Санкт-Петербургга ытылды сүйенерге кыйлаах болар. Кыйлаға болар. Оны кине утары опыттах Ан дойду чемпион кыта. Ан дойду чемпион кыта Сайына Сидашева. Сайына Сидашева Чурапчы бол тоңдуттан төрүктах. Бәдам аннан Жогусайга оҕо хуяныгар баспытаатал идетер үлелиитер. Дырастаат барда Мира Павлова. О, була. Мунна лох. Турору күйүнен. Турору күйүнен, ха. Таса түттен. Нолга. Ол кэннэ 15 килилээх кэрэн адарга Наталья Старкова уонна Юлия Прокопьева тахсыахтара. Дьэ, мэҥэлэр, мэҥэлэргэ Ари. Наталья Старкова оттон республика лидера буолла. Онно. Бир нолга. Сайына Седалишева. Сейнихер. Дырастаат барда. Опа. Икки нол. Онна жа чорапчылар төттүрү. Хитен хитен чугахан Саны чугахатчылар 5 сетте болла. Ото Бишкекке ытылыбыт аан дойду чемпионатыгар улахан мунньах ааспыта. Онно жа саҥа браволаны эмиэ киллэрэллэр. Олар ыйылар киирехтер диэн буолбута. Оннотон дьүүллэһии, онно бигэргэтии буолуохта. Оттон кыратык чуолаан чопчу үөрэппэтэҕим гына барытан бу атаҕы үөһэ таһаарыахха диэн эмиэ аҕалыктаран баҕараллар эбит. Онно свободный старты хуоҕуктаран баҕараллар эбит. Эти биһиэхэ наһаа табыгастаах. Холобур, свободный старт хоҕондоҕо күрэх киси зрелищный буолар. Обоюдный икки түттэн напор баар буллаҕына дьэ ким күүстээх ким кыахтаах дьэ кыайар бу. Ону то көрөгө интириэһинэй булуо. Көрөгөн интириэһинэй эти свободный старт наһаа бэх протест түспүтүм бэм эмиэ аан дойду чемпионатын спорт Якутии көрбүтүм. Эти тас дойдуттан кыттар спортсменнер эни жо үөрэппиттэр. Биһи уолаттарбыт холобур манна республика иһэр наар Бартан икки напор. түттэн напортан атах үөһэттэн бары буолан кинилэргэ эмиэ арый соһуччу хос буолун сөп. Онотон ол мунньах түмүгүнэн туохта буолбуттара. О, бажар киси болла. Опа, Ахсан бир Наталья нолга Наталья Старкова. Старкова. Бу кыз Уус Алдан этэ да? Дьэ. Муну дүүбүнэ Уус Алданна хаһан эрэ кыттарын өйдүүбүн. Муну гободур көрөөччүм. Дети Александртан шö холону хиттибит. Холовур. Эти браво силу кийдагана. Оннук туха рекомендация кудук. А, рекомендация кудук. Ол ылыналлара болу диэн. Бағаһына бар. Он киһилээх комиссия тэриллибит, онно ол дьэ араас дойдуттан бааллар, онно олоротон баарсаннар да бигэргэтиэхтээхтэр. Михаил холовур интирехне аан дойдути браавлатын сырыы кииренин киирбеден кимнээн баһаралараны Александр Чопчуем үлэҕанна. Онно тобосена аан дойдутааҕы федерация бар була ди. Онно членнер бааллар, онтон ол членнертен туспа комиссия олохтонор. Барыта Россия болбат була. Холобур сахалар болбаттар, онтон араас дойдулартан араас континенттен представителлер кэлэннэ мунньахтаана опсет баһарынан да. Оны онтон ыты баһарсаллар эти. Туохтан атын омоктарын биһи сахалар биһи маһы үчөдү билебит диир кыахпыт суох, үчөдү баһарсаллар, үөрэтэллэр. Оны оннук болар эме шөй була ди. Жара оны кисүүде кириэгин. О, манда Ахсан икки Наталья Старкова, онна Нахамаска ахсыз кыйы чкотун аңалла. 90 градус эргийбите диэн этэ даганы ылымматылар. Аты кыйын кыйды, бытта. Кыйын кыйды, ха. Наталья Старкова, оны жақсан ағыс эбескі болла. Мәңі аластарға 6 кыйы ұшқонады. Мұны мәң аластар бытыгар кирехен, билин ытыктабыла бетерәннен битер. Мәң аластан Дмитрий Сергучев, Чурапчыттан Егор Собакин. Дмитрий Сергучев күн бәһә манна бу бастыгы лигаға бу күрәктәһине комментатор дабыта шөй бадык дә. Илән сагалан ыпыта, онны билин дә. Аны помоска тахан күрәктәһәдер. Удиялачы даганы бытта. Алло. Мастарды арас өттүттен. Барытыттан. Дмитрий Сергучев Манчара нюларын чемпионы болар. Чурапчыттан Егор Собакин. Егор Собакин. Тутунан жарытандар. Делери. Жолан, мин. Дача туттар будым. Оны бу Егор Собакин кини бирге текелендер. Тупуттара. Тупуттара. Лохаттылар еще етесті. Карты билиннер болла хади хайын бітті. Онны каханы колор бир бәйін бир бәппін Егор Собакина. Дара стат барда. Дмитрий Сергучев атакылы. Опа! Берт кырыгыбай керек түгеннери көрдү бит. Утарата стойкалаһын барында жа. Хая бар өтө барын сөпете. Стат барливте Дмитрий Сергучев стойкага тахсы өтөн. Егор Собакин антистойка оңона хаста. Утара туран. Мына көрөгө күтү бу катлаһын. Утара жа хабатай киси болду. Олар бетерәннән бит Аллах. Әдәр ота күтү киселләр. Быйлары тахалар даны битте. Онны. Аллах өсө күтүктәр. Ох, сыя. Тух ханан да хысты батах. Мен санатан айтайым это холор. Кеха без спортивной качества воде. Быстрота, скорость, выносливость, ловкость. Холор кеха сахардагана ловкость, он скорость решит. Ловкость, холор наука Дагестан туран физическое качество мектебет. Она мастер дыга холор. Кас багар хасы келен мастер холор кохо бектем. Мен холор ни ханага битем. Онан бу туктабла бидер нәбит вәскәләре халынган, эттере чәбдиен дәлах, Москва уна булан бухан ката хәндә ден көрәбе мен. Ол кудду. Икки нол Сергучев. Самы 9-5 болла мәңгелер. Тырыптан эреллерде. Диха 5 кыйынада мәңгелерге. Оны же ветераннер лоп күстәхтер. Алғандар дені белетен асып қойды. Сергей Кузьмин тақсан эрелде. Сергей Кузьмин төт үгілі чемпионы. Төт үгілі чемпионы. Анды дөк тута я. Анды дөкіттан. Күн отары Чурапчыттан Илья Дудаев. Илья Дудаев әме мастер болар. Бу сүрдә дагыттар спортсмен Илья Дудаев. Сахада спортын атақ ойнатулар мастерын толобута. Аспасы. Оны Илья Дудаевтан кихи премьер оңостор ой болар. Қас бағар хаска тиен. Спорт көрүҥэр маастары толорукка хөптөн дагасы спортсмен болар. Дара судья Илья Дудаев, Сергей Кузьмин. Судья старды ыытарга бэлэн. Дара старт барда. Ол курдук Сергей Кузьмин. Не доҕото киси болан эрэр. Дара манна ме. О, Сергей Кузьмин, о, манна спорный. Спорный. Иккен тебис тэҥҥэ. Биһиги чөй баатык уай Сергей Кузьмин көрөр. Тыынылар. Александр этэн аһабытын курдук Сергей Кузьмин Манчаары оонньууларын төрт төгүллээх чемпиона буолар. Ол эбэтэр биһиэхэ Манчаарыбыт 4 сылга биирдэ буолар, 4 цикл кыайыылааҕа. Дыгын оонньуулара эмиэ тэнтэй 2 тыһыынча сыллар киирилэри тахсылары дьэ онно эмиэ кыттан тураддаах бириистээх миэстэҕэ тиксэр этэ. Онон дьэ эдэр сылдьан онно даҕаны эдэр буотаҕата диэххэ бытта. Билин оттон сааһа биэһин сыспа палахан биэһин сэттэтэр эдэр буотаах Сергей Кузьмин оннуттан дьэ 30-ун ааһан баран Кузьмин оттон Старт барда. Эрэ барда, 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 барда. Эрэ убай Сергей Кузьмин. Тяганы ылан олорор. Илья Дадаев тутар. Онна Онна самыт 5 уонга бу оҕордо. Бырастыга 1-0. 1-0 бырастыгынан. Манан спорнайдаабыттара. Ол курдук биһиэхэ билим бэлэмнэнэллэр. Максим Марков, Мэҥэ Хаҥаластан уонна Чурапчыттан Александр Ноев. Бу кэннэдэр бэтэрээннэр киириэхтэрэ. Хатлааһыны көрөбүт. Утары тардыыта Сергей Кузьмин абытай. Дьэрэ Илья Дадаевка эрэ эмиэ Чурапчылар. Оттон туттаҕына диэн Ол курдук бүгүҥҥү Федерация Кубогын иккис күнү кыттыры тоһо командаларбыт биһиэхэ Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас. Хаҥалас те. Хаҥалас. Хаҥалас маа Мэҥэ Хаҥаласы кыттабыта 18 9 Мэҥэлэргэ. Онон кыттыры тоһо командалар биһиэхэ билин баран иһэллэр. Таатта уонна Мэҥэ Хаҥалас. Куба хааматын бисиэннэрэ болон Чурапчы кыттада төрдүс миэстэ буолар. Онон дьаман түөрт хоттугуна хот Мары манныгы иккис курукка Таатта, Мэҥэ Хаҥалас Хаҥалаһа кыайбыта 18 9 90. Сөп, сөп, манна буккур таһаран бу дэбиппин. Доҕоттор биһи Мары манна таһарбытым манна. Мэҥэ кыайбыта Хаҥалаһа. Сөп, сөп. Дара старт барда. Илья Дадаев иһиттэн тутар, таһаттан Сергей Кузьмин контроллуулар. Дара старт. Старды Сергей Кузьмин алан. Онна сәрети олуяр диэтилэр эти. Герджа жаһананерер махаллара баттаан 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 ылдьа Сергей Кузьмин бэйдэ өттүн таттан олон бар маска киндер бите херети бендерде. Ол курдук билигин туругунан биһиэхэ ахсаан 1-0 Сергей Кузьмин. Дохун кен киси олан Манныгы түһүмэххэ спорнайдаабыттара. Иккис иккиске кисиге Мехаме интернет ситимнери элбэх киһитэр А бу бөлөххө ханнык улуустар командалар баалары диэн. Ол эбэтэр мин быһааран этиэм этэ. А бу группа манна кимин арабаттар. Круговой система иккитэ хотторбу команда туору күрэхтиһиттэр. Онно готу билин Чурапчы кыйтырар түгүнүгэр күрэхтиһиттэн туран хаалар, онтон Мэҥэ Хаҥалас дьэ. Финалы. Финалы куду буолан тахсар. Таатта уонна Хаҥалас киисилэриттэн дьэ Таатта кыайдаҕына дьэ Мэҥэ Хаҥалаһыта кубогы былдьаһыктара. Ол курдук биһиэхэ 2-0 саанан кыайыны этистэ Сергей Кузьмин, Мэҥэ Хаҥалас. Максим Марков, Александр Ноев. Ыра бу кыһыл мунтан киирэн эрэ Саха Республикатын Нера Максим Марков Мэҥэ Хаҥалас Маттатын ыччата. Максим Марков быйыл Бишкекка аан дойду чемпионатыгар иккис буолан хаалбыта бытта Абытайдаах дьэ тыҥаһаннаах мөккүөрдээх финалга Ньургун Уваровка баһыйтарбыта. Бүгүн киирсибиттэрэ да? Бүгүн бүгүн ол кирсини мин бу дьэн көрбөтөҕүм. Мин А Москва Уус Алдан Таатта киирсиилэрин көрө олорбутум. Кинилэр манна маарын иккис курукка бу помоска киирсибиттэрэ. Мэ Хаҥалас Хаҥалас. Максим Марков дьэ мас аттардыһы легендата диэххэ сөп. Кини ити туох иһин кур иһин кэппэт. Бытта стиле олох атын. Максим Марковы кытта киирсэн баран эн аныыска эргиигэ олох бензинин бүтэн тиэрдиллэр мадьынылар. Олох Серебейгэ бастакы иккис курукка Максимы кытта көрсүөхтэрин баҕарбаттар. Онна Икки саанан кыйыны илдистэ Максим Марков Мэҥалас 11 кыйыны бэйэтин дойдутугар Максим Марков ити стиленник контроллаан киирсэр, тутар уонна уһунньут буолар. Омуктар, араас омуктар, онтон уонна атын регионнартан киирсэр мадьынылар Максим Марковай кэрэтэ сылдьааччылар. Кэлэннэр кэпсэтэллэр, бу маннык балаһыанньа хайдах гынаҕыный стилин уотун интриигилэр осуна Максим Маркова. Олох интриигинэй стиллээх киһи буолар Максим Марков туораттан ити күрэхтэһиилэргэ биһи көрөбүт. Биһиттибитигэр Саха бэйэтин кэмигэр абсолютно чемпионе Баһылай Хипсеп Мэҥэ Хаҥалас күндү күтүөтэ олорбута Мэҥэ Хаҥаласка ыраатта. Онтон тахаһыл бэйэтэ тон Өймөкөөн улууһун Томторуттан төрүттээх Республика алта төгүллээх чемпиона. Россия бес төгүллээх чемпиона. Дьэ. Олох улаханнык олорбатахпыт, а? Олох олорбатах. Олох Батах. Харазы кисам я хайыты. Онна ити эппиттерин курдук республика абсолютно кыйылаҕа болар Федор Матвеевич Дегтярев. Василий Сивцев, Мэҥэ Иван Винокуров улахан ута суоҕар бота. Этин сини бараабата диэххэ бытта. 15 кылыттын үһэ күттүр мажыналар Александр Герасимов, Мэҥэ Алексей Егоров, Чурапчы. 12 5-ке болла. Мэҥэлэргэ икки эрэ кыйынаада. Гаврил Сивцев, Чурапчы. Олор оттон Уус Алдан уонна Чурапчы бу инники киселere тыҥаһыннаҕа бытта. Бэйэтэ финал это. Чурапчылар 13-кө кыйын испиттере олгама ситтерин келбиттере. Онтон жа бүтэһи кисиге ыарахан янаактар бартын быһаар сыбыттара. Чурапчыларга миэстэһин киселлеригер 9 кыйынаада. Валерий Никаноров уонна Вячеслав Попов киселере интриһине бит. Толгунаман Вячеслав Попов олох чере барда бара маада дебит. Иккиттен чере бара хандар. Ки чере бардана хандат такын холобур. Аны да чемпион улахына кайбакын холобур. Олох халтарыян. Канын келе тура булады. Пака диде бе халтарыян. Бу көх мунтан кирен аларар. Мен бу бэм вайым бола Чурапчы чепаратытта хандар. Алексей Егоров. Алагардар. Алагардар, ам дойдутун туха келен ол дек кисәдер. Эдер бедерен болар. Растат барда. Отаразо гелді. Спорный дем болар. Спорный бә буламанныкка. Итенне багантан бияха Эрдоннор бут 6 килелер. Белемнен ханжалар. Мен Хамастан Иван Никифоров. Чурапчыттан Гаврил Сивцев. Алтон киле оттон Мэҥэ Хаҥаластан Ким киирэн сөбөтө? Артур Жирков. Гынан баран ити аан дойду чемпионатыгар Бишкекка кини эчийи ылбыта. Ол иһин ол эчийитэ бу күрэхтэһиигэ хатаан оспокко команданы дьэ Уйбаан Никифоров Алтон киле көмүскүөҕэ. Уйбаан даҕаны достойный ол була. Бытта. Достойный ол республика көмүс призера олар. Ол кирсила бу бэһэҥэ дылы кутуета абыта уһун кен чаас аҥары мы кисиптер дьэ. Игнат Холокоптын усалдан ылбытта. Опа, дьэ мэҥэлэр ветераннара Александр Герасимов. 1-0 оҕудда. Санатан этим этэ мэҥэлэр. Осай балаһыны алан көрдөххө аны айылаах улахан сулустара хоқтар холобур. Федерациялар, команданан киисилер айы, оны холобур ааска Усуянарга Зема Саха Алексей Никифоров Батырдар ойнулара. Батырдар ойнулара, ха. Алексей Никифоров сырдык кэрэһигэр ыытыллар түрүмү форагайыр кыйбыттара ыччаттарга. Барыта кыра баайы уолаттар бидоннук бидилэн көрүнүттэн холобур улус айытан спорт сулустара бары тотомян хаҥастарга бидоннук уоллары хоох кыйбыттара. Холобур. Мэҥэлэр олох үчүгэйдэр, онно Нүрүн Федерация Кубогар манныгы ыытыллыбыт Хаха маныгы борьетыгар эмиэ мэҥэлэр иккис буолбуттара. Ой, үһүс буолбуттара, бастыгынан, Амма иккис буолбута. Онно Вайдара Давыд Колса бырааттарынан кытта кэлэннэр үһүс буолбуттара. Мас тардыһыга бастаабыттар дьиэсе. Бутта. Онно мас тардыһа кэйбиттара. Сенсация. Биир мадьынара хоох бастаатыбыт диэн бэйэлэрэ уолаттар күлэллэр этэ. Опа, манна дьэ 2 ол онно ахсаан 13 2 бол 13 5-ке болла. Олох эрэллээхтик мэҥэлэр баран иһэллэр. Онно түбүлүн дьэ тигэр түгэннэригэр. Александр Герасимов. Хаҥалас. Бу кэннэ Хаҥалас Таатта киирсэллэр. Өскөтүн Хаҥалас Тааттаны кыайар түгэнигэр Мэҥэ Хаҥалас быһылы бастаан хаалар. Онно. Оттон Таатта кыйдаҕына дьэ Мэҥэ онно Таатта финала буолуоҕа. Оннук буолан хаалара буоллар быдан хаддара көрөргө интэриэһинэй буолуо этэ бытта. Оннук. Биһи спорт фанаттарыгар сүрдээн интэриэһинэй буолуо этэ. Уһуубут гынан баран оттон көрөргө. Уйбаан Никифоров дьэ бэттээх этээкалаах ол таҕыста напордаах. Уонна Гаврил Сипсек Чурапчы. Буол чэрэ барбыт дуу. Иван Никифоров 1999 сыллаах төрүөх. Чурапчы буола. Чэрэми барыта баран хаалбыт, ытыһы барта хаан. Оны ите старка маһын тутарын көрдөххүнэ сүрдээх ыарылаахтык тутар быһалаах сирэйдэн көрдөххө. Иван Никифоров туһунан кэпсиир буллахха бу ол туһунан элбэх кэпсиэххэ Кэпсэ кэпсэ. Иван Никифоров этэн аһабытын күн 1999 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас Моорук нэһилиэгэ күн сирин көрбүтэ. Кини манныгы тренера Бояров диэн тренергэ дьарыктаммыта. Онтон билин буутун этэ буһан, сиһин этэ ситэн эр дьоннорго Мэҥэ Хаҥаласка улууһун чиэһин кэлэн көмүскүү сылдьар. Дорҕоонноохтук бу бүгүн хапсыыга Сирэй көрсөн бараларын кыайа сылдьар. Иван Никифоров бэйэтэ бөҕөс спортивнай клубка кроссфит. Тренер буолар дии. Тренер буолар. Гаврил Сивцев чэрэ хаана тохтообото, ол иһин билин эмиэ бырааска баран көрдөрүөҕэ. Манна эр дьоннорго Мэҥэ Хаҥаластарга Ким Иванов баар, аан дойду чемпиона Валерий Никоноров, уонна биир эмэ сүрдээх күүстээх мадьыны Егор Сибиновой пара 10 килэҕэ. 10 килэҕэ холобур республика уонна Россия быйылгы чемпиона, аан дойду үрүҥ көмүс призера Андрей Винокуров хамаанда киирбэтэх эбит. Ото баа хынньаммыта болуо. Баҕар хынньаммыта буолуо. Аан дойдуттан кэлэн баран уолаттар баар хынньана сылдьаллара буолуо. Икки нэдиэлэ ааста да. Көрө олорор эбит атак. Көрө олорор эбит. Артур Жирков эмиэ бар. Быйыл Манчаарыга республика чемпионатыгар ким киирсэрин дьэ 80 килэҕэ эмиэ утай. Улус егер күстәк отбор ахыр болтақтар. Я халаска хетте онда киле галбахтар эбитте. Үстө тол бар, Эдуард Баяратов бар. Ха, элбахтар осына. Алтонга Иван Никифоров, Артур Жирков, Гаврил Павлов тенол бар. Деде. Ояхана алох. Это когда тустуга Дагестан гудукта. Оро. Оройоннорга бик киһи баалаах болу. Бутта. Онтон дьэ мэҥэлэр талбыттарынан. Үөһэ Бүлүүгэ онно хапсаҕай, хапсаҕайга Үөһэ Бүлүүлэр оннуттар 65 киилэҕэ дьэ 5-6 бөҕөс тэбис тэҥ уолаттар баар буолаллар. 75 кэмиэ. Ото түгэннэ туһанан эмиэ Үөһэ Бүлүүлэр темаларын салгыыр булаха бэһэ Увар Тимофеевка хапсаҕайга Саха сирин бочуоттаах маастарын дастабырыйатын туттарбыттара. Онон дьэтэн не биир улахан үрдүк ситиһии була дии. Ини бочуоттаах маастар Саха сирин аҕыйахтар дии. Аҕыйахтар аха. Уоннар. Дара Иван Никифоров Мчолой таха олох заряженный буол бэйэтэ сүрдээх эмоциональный буолар. Билин дьэ кыйар түгэнигэр кини командатыгар ха он төрдүс кый вот Ахсан 2-0 Иван Никифоров. Онно Иван Никифоров командата кыйына алла. Уопсай уопсай кыйына алла уже. Он төрдүс кыйыш очкону хаалла. Оннотон билин дьэ Ол курдук көрөөччүлэр интэриэспин көрбөппүн билин уоттар иккитлери принципиально химми киисилэр баалар оҕоһоҥҥо Чурапчыттан Российскай Федерация спордун маастара эр дьоҥҥо Иван Гуляев баар, Мэҥэ Хаҥаластан Егор Свинобоев. Дете киисинимин биир бэйэм кэтэһэбин. Элбэх киһи кэтэһэрэ буолабыт да. Чурапчы төрдүс миэстэ буолбута билиннэ. Ити судья информатор Ушинская биллэрдэ уже. Чурапчы хамаанда төрдүс миэстэ буолла. Хапсаҕай кубогар эмиэ төрдүс миэстэ буоллулар. Кыра тиийбэтэ. Диэхайын. Ким Иванов диэн бу уолу эмиэтэн харахпыты хатаан биһин. Михаил Емельянов. Эрик Пермяков. Онна Ахсан бин унга Ким Иванов. Ким Иванов бирно. Ким Иванов икки төрт сыллаах төрүөх буолар. Мэ Хаҥалас Балтааҕар. Мэ Хаҥалас Балтааҕар спорт маастардара олох. Бутахы хачыгы түгөлбөхтөр диэн кэпсээбиттэрэ. Аан дойду чемпиона Игорь Дьяконов баар. Ыл айыбаалар диэбит. Ыл айыбаалар. Мэ Хаҥалас Балтааҕар. Онно Андрей Винокуров аҕата тренеринэн үлэлиир. Мэҥэ Хаҥаласка сүрдээх күүстээх уолаттардаахтар. Бэһэми биир уоллара Российскай Федерация спордун маастарын удостоверениетин тутта. Петр Кычкин. Петр Кычкин эмиэ бииргэ төрөөбүт убайа Байбал Кычкин эмиэ Саха Республикатын спордун маастара буолар. Холобур, ити барыта балыктаах уолаттар. Ити Петр Кычкин эмиэ балыктаах. Дьэ ол дьэ астаат барда уонна сүрдээх үчүгэй таһаттан контроллаан туох да мөккүөрэ суох кыайда. Ким Иванов тренера Айсен Григорьевич Атастыров буолар. Моссоҕо спортивный клуб. Михаил Емельянов, Айтал Слепцов. Михаил Емельянов Мэҥэ Бобос. Кыһыл Керондары Айтал Слепцов Чурапчы Бобоскү аттыттар. Чурапчылар сүрбэ кэннэ 5 кыйылаахтар, Мэҥэ Хаҥаластар 15 кыйылаахтар. Кыйылаа уже Да бу Саха Республикатын спордун маастара Михаил Емельянов киирдэ кыһыл мунтан. Кини утарсаачта Айтал Слепцов ааспыт Горнайга ыытыллыбыт, Горнай Бэрдигэстээҕэр ыытыллыбыт Манчаары ньууларын үрүҥ көмүс призера буола Константин Жирков кэнниттэн Айтал Слепцов. Бу уол эмиэ сүрдээх спортивнай сыдьаан таһынжар. Аҕата Саха Республикатын спордун маастара Валерий Ньугустанович Слепцов буолар. Бииргэ төрөөбүт быраата ааспыт ыччаттарга Россия чемпиона Егор Слепцов. Семьянан бары мандьынылар. Чурапчы чеппарата буолар Айтал Слепцов. Тыынча тоҕус тоҕон сэттэ күн сирин көрбүт Айтал Слепцов. Дэрэ. Мин де Айталга эрэнэбин. Билин бу уоттар кэдлары Бәлерин кырлары сүрдээх тоқ киси. Михаил Милянов. Оттар республикаға хеттон килеға сөкірсіяқтыра. Остойкалар мұты түттірі тандалы. Те, антистойка. Рычага ухуна бәп бола. Элита таға ухуна Михаил Иванов сүрдээх сүрдүгіте. Хатлағын көрі қайын. Бу. Тағын үндетен Ренада. Айтталары халайбыт да болон сөп. Аспыт рәвүлләгә Александр Анатольевич Кузнецов сырдык көрөһүгэр эме яһын түөрен тиен хаттон килляхта көһүс болбута. Онна бу бир неделе болат бу федерация кубогы келен кийсе хажар. Михаил Емельянов эме Манчары финалиһа болар. Горнага ытылды хаттон килляхтарга кине финалга 2-1 ахсаанынан Сергей Константиновка кайтабыта. Да. Анан бу Михаил Емельянов эме улахан маастар болар. Итенне биһэ бэлэмнинэхтарааны чемпиона Мэхалыстан Валерий Никоноров, Чурапчыттан Вячеслав Попов. Растат барда, Айтал эме стойка турар. Отыр тягалар тәвісті. Амына тарбах. О, сүддә сүддік прихваттан Айтал Слепцов Ахсан Тәннир. Bir-birге. Дер Айтал хукту худдук. Хәрәбей. Мында ме хәрәбей ким хиттен бут. Бу кәрәдәгә кайра болу. Онна хәрәбей Айтал Слепцовка. Айтал туғандар жребий бәті-бәті жағынар болла қаптаталарын қайтап кесірер. Михаил Емельянов Браска барды. Михаил, Брастанар болла, чере бар бұт. Дәр бұқында мен терейней. Киси болу Валерий Никаноров, Вячеслав Попов. Онто бу холобур билиңи тургуна мэ халас уже номно кыйда деп өттө. Онтон салгы кисер отырга кайта кабите болду. Халгы кисер отыр бәдер интерестреме кисер болтата. Принципиально счет инен бар. Холобур киме би бирге аны ме бахар сыктактар. Аны бу ота бары республика чемпионаты хама хүрүн күрәк февраль лига келер холга көчөктүрәме. Аны билинеме психологически киси олара ола диханыбын. Республика чемпионаты эйил чурапча ытылар. Чурапча ытылар. Ха, ден чурапчылар ала дутуар сеттер опыта кытатык буннада. Оннотон мен билер менен Манчарыга онну путевконну яхан ая. Онна 46 путевката ким Петр Каратаев күрәктәйтер онны нокта. Ике күрәктәйнен же Манчары оннуларын путевкалара. Bir күрәктәйнен ден айката бер битте. Bir күрәктәйнен ха. Ол инде шанс берилер. Онну кеме чугай. Каратаев турнира татта баягытыр болачы. Мен буларын барамын икис бола дүйдüm. О курду 2-1 ахсана. Стайта Слепцов. Жара Айтал кайда. Ахсан 6-15-ке. Аңалас онна татта кишилеринде Ари Сиевая белененебет беги. Онна жөшүй капсыйлар болоктара. Мукаддара. Мен фаворитим татта болар. Татталар олог шүйдер, ынты комулдан кәбиттер. Әбденнер олог күчтәхтер. Вячеслав Попов бу ағаяқ бір енлі төдде. Горныга. Горныга бежігістәқі Дмитрий Никаноров турниргар хеттон келе бастабыды. Ол яғанға жа үс анда чемпиондар балы. Хеттон 5-ке ди. Хеттон 5-ке. Хеттон 5 келеға. Бу Валерий Никоноровтың полуфиналға сүйттіра. Онна 2-0 Вячеслав Попов кайбыта. Ол кисиге. Валерий Онон Никаноров. Валерий Никаноров ый буоламман дьэ реваншлардыы кэлбит буолуохтаах. Вячеслав Попов ыытар бистэ 1-0. Дойду уонна бэйэтин интэриэһигэр. Валерий, ото хүндэ эргэ хол бытта. Эргэ активный. ЮНЕСКО залга киирдэххинэ Валерий Николаев тула өттүгэр киһи бэйэ мустубут буолааччы, кэпсээн-ипсээн. Сүрдээх бэһиэлэй, бэйэтэ туу тэрилтэтигэр лицота буолар булаа. Оннук, оннук аа. Три тройка тутуу тэрилтэтигэр үлэлиир хамсыы сылдьар уол буолар. Дьиэлэри туталаллар, араас улуустарга кэрийэ сылдьаннар. Оннук. Валерий эмиэ бэйэтэ сүрдээх уникальнай уол. Аан дойду кыайар сылыгар манна республикаҕа кыайтаран хаалбыта. Путевка ылбатаҕа. Онно пропискатын уларыттаран баран республика чемпионнарын баран кыайталаабыта Россия чемпионатыгар. 2-0 ахсаанынан Валерий Никаноров. 2-0 Валерий Никаноров. Ол сыл Россияҕа финалга Сергей Константинов кыайбыта 2-1-гэ. Онон биир приемунан биир приемунан ааһыйда. Аан дойду чемпиона буолбут диэн Валерий Никаноров буола. Онно манна Дьокуускайга түрүн хураҕай ыытыллыбыт аан дойдуну кэлэн кыайбыта. Биир үчүгэй киирсибит тигинэн тиийэн кэллэ. Дара. Так, ол курдук биэхэ Мэҥэ Хаҥаластан Кыһыл Муунтан киирэн турар 1997 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас тумулугар күн сирин көрбүт Егор Сибинобоев 1998 сыллаахха Ньурбаҕа, Күөх Ньурбаҕа күн сирин көрбүт Чурапчыттан Иван Гуляев 98 сыллаах төрүөх Российскай Федерация спордун маастара буолар Иван Гуляев. Егор Свинобоев, Станислав Свинобоев биир төрөөбүт убайа бытта. Онно эмиэ спортивнай сыһыаннар. Биир кэмҥэ оттон саха много бирэтер көһө дии. Онно дыгын анньылары кытта сылдьыбыта буолуо. Уонна саха многоборьетыгар Саха Республикатын спортун маастара буолар. Иван Гуляев ахсаан 1-0-га. Мастер мастер курдук. Иван Гуляев 1-0. Егор Свиноев пока мастерын толоро илик. Егор Свиноев бухатыры бастаан таһаарда. Иван Гуляев мас тардыыга олох анаан төрөөбүт уол курдук. Илиитэ таҕа уһуна, тардар күүһэ, тарбаҕа. Иван Гуляев эмиэ да Чурапчыла биир элбэҕи кэтэһэбит. Уолбутун аан дойду түһүлгэтигэр көрүө этибит. Бу уол аан дойдуга Россия финалы Семен Онуфриевка сабырыйтарбыта 2-1 ахсаанынан. Онон ити биир атаҕар үттэнэн туран аан дойдуга тиийбэтэх уол буолар. Манна Валерий Никоноров кэлэн илии тутуһан барда биһини кытта. Егор Сибинобоев, Егор Гуляев. Эй, Егор, бырастыы гынан Иван Гуляев. Старт барда. Иван Гуляев. Свиновой атакалыыр, стойкалан баҕарда уонна дьэ биир-бииргэ, биир-бииргэ. Ахсаан биир-бииргэ. Стартын үчүдылла дии. Аха. Маан бастыы киирсиигэ мин көрөрбөр Егор эрдэ баҕайы тягатын бака үөһэ тахсан ити антистойка мастер Иван Гуляев бырастыы гыммат бута ота тэнэр. Билин эмиэ Хэрэбэй баһары Егор Сибиновая бу күһүн Асен Григорьевич Атастыров салалтатынан Кыргызстан Бишкек куоратыгар сбор ааһан кэлбиттэрэ биир ый кэриҥэ. Дьэ. Эмиэ Мохсоҕол, мохсоҕоллор дии. Мохсоҕол спортивнай клуб иитиллээччитэ буолар. Буол эмиэ тардар күүһэ сүрдээх күүстээх. Никоноров турниригар Россия уонна республика действующий чемпионун Андрей Винокурову 2-0 ахсаанынан кыайан дору соһутааччыбыта. Дьэ, Дмитрий Никоноров турниригар бэлиэсээхэ бу күн. Командалар баһааран биһэннэри накаалат олохсуох балаалла, дьааһыйыгын баран Егор Свиновоев уонна Иван икки ахсаан биир-бииргэ. Нераванья кытаат. Опа! 2-1 ахсаанынан кыайыыны ситистэ Иван Гуляев Чурапчы Чаппарата. Сэттис кыайыыны Чурапчыга аҕалар. Эрэ ахсааммыт 7, 16 буолла. Петр Сергеев. Өссө даҕаны хас бес, өссө даҕаны түөрт киирсии хаалла, доҕоттор. Петр Сергеев, Дмитрий Попов Чурапчы, Мичил Прокопьев, Айсен Молоков, Семен Варламов, Айсен Старостин, Айсен Стручков, Федоров, Вячеслав Федоров. Киирсиилэрин көрүөхпүт. Бу республика лидері тағасы тоғын килләқтірге. Петр Сергеев. Петр Сергеев аспитара бүллерге Кузнецов турниригар финаллаабыта тоҕон килоҕа. Онно Семен Семен Борисовка кайтарбыта. Хата киси боллай? Антон тен киси болбута. Ол гынан баран Семен Борисов икки нула саннан кайбыта. Тарбаға туппатаганна. Ой, ку манна же. Алхас. Рейн тайтадда махана. Олгама ымырдыгына көрмөтө бітті. Тоңолоңонон тоңолоңонон оңустоғыла алқас. Тарды күйігер. Мен қатылағını көрөкпөт. Чурапчы ол әте тоңолоңонон алқас. Бу эти. Қаңас. Бекпис деп окудук да. Курдук. Бекпис оңолду. Бу Жерре, тоғыттор. Мас тардыытын Саха Республикатын Федерациятын кубога бир быһарылах кистите болон эрер. Таатта онна Хаҥалас мадьыналара же күн көстөнөрөлөр бастыгы хапсыһы бехен кирелях болаттар Захар Сипсеп онна Мичил Мандаров. Асан 0-0-га Таатталар же соуттулар. Бүгүн күннәққа. Онна же өскөтүн Хаҥалаһы кыйыр түгеннерегер кинилер. Мәйә Хаҥалаһыта финаллыктара. Онтон бу кисиге же Хаҥалас кыйыр түгенегер. Хаҥалас иккис месте болуа. Онна Мәйә Хаҥалас быһалы бастыга. Балыгын не бутондук. Чоропча хамаанта төрдүс месте болла. Захар Сипсеп, онна Мичил Мандаров. Доктор Экин Осаннар же Таатталар инники тағасылар 1-0-га болла. Таатталар көктер, Хаҥаластар кыһыллар. Ярослав Тимофеев, Максим. Эйилже. Аны хайын. Өтік таатта херигәджә. Манчары ойнулара ытыллыктара. Сүрбеккис төгүлүн. Ол тына кыралан келен. Бехен 5 килелек болоттар тағастылар. Ярослав Тимофеев, онна Максим Иовлев. Опа! Беттағы стойка тағаста. Максим Иовлев. Иовлев тен. Протоколы көдіққа. Онна же. Таатталар жа болаттара. Үші болбуттар эбитенеме белити көрөбүт. Жоннор үшөйдерин бара бәтке белебит. Ветерендері де қоғаны оқтар. Бары үттінен же. Шүді кесе жалар. Максим Иолев. Тренер оны жәме иккис мағалар болла. Иккин олга. Иккин олга онна таатта қаңылас әме иккин ол бола түсті. Бәкке старт атлар ден. Әте қайын. Салгыы баран иһэбит. Доҕоттор, 60 килэлээх уолаттар ыҥырыллыахтара. Альберт Припузов уонна Ариан Неустроев. Хаһыы. Альберт Приузов, Хаҥалас, Ариан Неустроев, Таатта. Мас тардыһыыга сылы түмүктүүр күрэхтэһии Федерация Кубога буолбатах доҕоттор ахсынньы 19 сүрбэ күннэригэр. Аны Аар Дархан аатын былдьаһыылар буолуохтара Федор Матвеевич Дегтярев үрдүк кэриэһигэр сыллата ыытыллар дьэ абсолютный чемпионат республики буолуоҕа 70 киирэҕэ дылы уонна 75 дылы уоннаттан онтон үөһэ кэрэ аҥартан кэмиэ дьэ үчүгэй бириистэр бааллар онон дьэ Онно эмиэ сыыйа-баайа бэлэмнэнэбит. Мадьынылар Федерация Кубогын кэнниттэн дьэ баастарын, чэрдэрин оһорунаннар үрдүк восстановись боломаан дьэ кисиэхтэрин наада. Былырыын 75 килоатлы Айсен Мигалкин чемпион үрдүк аатын ылбыта. Онтон ыарахан ыйааннаахтарга чемпион үрдүк аатын ким ылбыта? Евгений Попов ылбыта. Өлүөхүмэ бухатыыра. Дьэ, ахсааммыт манна биир бииргэ буолла. Альберт Припузов уонна Ариан Неустроев. Серебей тааттаа түстэ. Таатта буолла дьэ Ариан Неустроев Серебейи көрөн баран, түмүгүн көрөн Манжалов. Хапсыһыны кыйбы курдук үөрдэ. Ахсаан бииргэ Альберт Пригожин Хаҥалас Бобоскалыттан күнү Ариане устроят. Дьэ, быһаарылаах үһүс хапсыһыы. Альберт кыйдаҕа Хаҥаластарга бастыыр кыйыны сөп. Ариан кыйдаҕына үһүс кыйыны таатталар. Дьэ, Таатталар уопсай ахсааны үс нолга оҥордулар. Олох эрэллээхтик баран иһэллэр диэхэйин. Онно дьэ биһи хайдах эрэ, хайдах эрэ, хайдах эрэ Таатта уонна Мэҥэ финала буолар буолла быһылаах дуу диэн санаалар киирэн эрэллэр. Ол гынан баран өссө да иннибитигэр сүрбэ үс киси бар доҕоттор. Туох барыта буолуон сөп. Билигин бу Таатталар үс нолга инники тахсыбыттара улахан тугу да эппэт буолуон сөп. 65 килэлээх дьэ уолаттар салгыы тахаллар Марат Жигалов уонна Айыллан Неустроев. Айыллан Неустроев иһин биһин Олорунан бистэ, отунан бистэ. Уонна Айыллан Неустроев. Дьэ, доҕоттор, олох тута стойка таҕыста. Айыллан Неустроев уонна бастакы маһы эрэллээхтик ылла. Тоҕо да минэн бэйэтигэр чугаһынан баран ойон ойон турар да Сылы түмүктүүр өттөн күрэхтэһиилэр ахсынньыга олох Республика араас муннуктарыгар Дьокуускай куорат Спортивный кииннэригэр буолуоталыы тураллар. Федерация Кубога Модуҥҥа, Үөһээ Бүлүүгэ, Хапсаҕайга Федерация Кубога түмүктэннэ. Олохтоохтор Үөһээ Бүлүүлэр кыайдылар. Иккис миэстэ Мэҥэ Хаҥалас, үһүс миэстэ Бүлүү, төрдүс Чурапчы. Нам сиригэр Энсиэли хочотугар гиревой спортка Федерация Кубога эмиэ түмүктэннэ. Үөһээ Бүлүү Кубогы Кубок хаһаайына буоллар. Эһэ, вызов Севера. Профессиональный бокса түмүктэммитэ. Дьэрэ Айыллаан Неустроев 2-0. Дьэрэ доҕоттор Таатталар түөрт блин. Наада. Третьиге бардылар. Степан Шадрин уонна Алексей Игнатьев ыҥырылаллар.